Já, velkomin að Rauða borðinu á miðvikudagskvöldi sumri til á Íslandi í Bolholtinu. Bolholti 6, hérna frammi gluggagallerí. Ef þið komið hérna í keyrið Bolholtið þá sjáu það er blár bakgrunnur á sýningu sem að Steinunn Gunnlaugsdóttir er með. Ég hveti ykkur til þess að kíkja á hana og hérna aftast í þættinu þá kemur Steinunn til þess að ræða þessa sýningu og ýmislegt sem að tengist myndlistinni og Jón Proppe listfræðingur kemur með henni. Við ætlum að ræða sýninguna, við ætlum að ræða pólitíska list, við ætlum að ræða stöðu myndlistar í samfélaginu og áhrifamátt hennar og ýmislegt sem að tengist þessari litlu sýningu sem er hérna frammi og þessu gluggagallerí sem að við erum að reyna að koma á fót hér upp í Bolholti. Björn Thorlags kemur hérna eftir og hann ætlar að taka viðtali við Jón Pétur Símsen sem er aðstoðarskólastjóri og hefur verið svona fyrirferðarmikill í umræðinu skólamál á undanförnum misserum. Þeir ætla að ræða aðeins stöðuna. Það eru hugmyndir uppi núna frá viðskiptaráði að lausnin á vanda skólakerfisins sé stórfelld einkavæðing. Sjáum til hvort að það komi til tals í þeirra samtali en ég veit að Jón Pétur hefur mikla skoðunir á hver staðan í menntakerfinu er. Og áhvert að hlusta á sandar þeirra tvekja. Lilja Rafney Magnúsdóttir satt á þingi fyrir VG í 12 ár held ég. Hún var meðal annars formaður atvinnuveganefndar og hafði þar mikil áhrif. Hún hefur í sinni pólitíska ferli lagt áherslu á sjávarútvegsmál. Hún er frá Súganda, Suðureyri við Súgandafjörð og hún sagði sig úr VG núna daginn vegna þess að henni blöskræði það að VG lét fara í gegn lög sem að kvótasetja grásleppuveiðar. Þetta kann að vera hljóma eins og lítið atriði en náttúrulega á bakvið hefur hlaðist upp óánægja Lilju Rafneyjar og margra mikið VG fólki, sérstaklega út á landi þar sem að sjávarútvegsstefna flokksins hefur verið mikilvæg og margra mati var eina ástæðan þess að fall flokksins var ekki meira í kosningum 2021 heldur raun var það var meiri fyrirstaða út á landi og við sáum þetta enn frekar í sveitarstjórnarkosningum 2022 að það var minna tap út á landi heldur en hérna í bænum og meðal annars var það trú fólks út á landi að VG myndi standa við sjávarútvegsstefnu sína sem að Lilja Rafney og margir aðrir sjá að það ekki að gerast. Ég ætla að slá á þráðinn í gegnum Zoom til Lilju Rafneyjar og heyra í henni hérna á eftir. En áður en að ég hringi hana þá ætla ég að fá hingað Eirík Bergmann, stjórnmálafræðing og prófessor upp á Bifröst. Það er í prentun bók sem að hann er að skrifa, fjallar vopnvæðingu samsæriskenninga og tengir svolítið uppgangi svona ysta hægriðsins í Evrópu og kannski hér. Það er að verða svolítil umpólun í stjórnmálunum þegar að miðflokkurinn er orðinn viðlíka stór og sjálfstæðisflokkurinn. Það er ástand sem við erum að sjá núna út í Bretlandi, höfum sé að gerast í Hollandi. Er að gerast í Frakklandi og löngu búið að gerast á Ítalíu. Ég ætla aðeins að ræða við Eirík bókin hans og samsæriskenningarnar, vöxt ysta hægriðsins og hvernig það færist hratt inn að miðjunni. En ég ætla líka að tala við hann niðurstöður skoðanakönnunnar Maskínu sem að birtist í morgun, þar sem kemur fram að Sjálfstæðisflokkurinn mælist með 14,7% fylgi. Enginn hefur séð hann aumari en akkurat þá, kannski mun Sjálfstæðisflokkurinn hrökkva upp við þessi tíðindi, sjáum til hvað kemur út úr því öllu saman. En þetta er prógrammið sem við bjóðum upp á í kvöld, lífleg samfélagsumræða alls konar mál. Ég ætla að benda ykkur á eins og ég geri oft að samstöðin hefur verið byggð upp af áskrifendum. Það er fólk sem að horfir á efnið okkar og hlustar á það og leggur til. Það kostar 2.500 krónur að vera áskrifandi. Með framlögum margra að þá hefur okkur tekist að byggja upp samstöðina, að gera hana þessum öfluga umræðuvettvangi sem hún sannarlega er. En draumur okkar er að gera hana enn öflugri og að auka kannski þátt fjölmiðlunar í henni og gera hana fjölbreytilegri. Þannig ef að þið viljið leggja okkur lið, endilega gerið það sem fyrst, eins og sagt er. Þið gerið það með því að fara inn á samstöðum.is, þannig hnappur sem ástendur áskrift, það getið skráð okkur fyrir áskrift, þá allt að skýra sig sjálft. En ég ætla aðeins að bregða mig frá og áður en á ná ég hann Eirík, en á meðan sendum við inn stutt skilaboð. Erfiðleikar heimila verkafólks hafa hríðversnað frá árinu 2021. 6 af hverjum 10 félögum í Eflingu eiga nú erfitt meðan á endum saman. Hvernig getum við réttlætt það? Efling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi.
Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, herðu, við ætlum að tala pólitík við Eirík Bergmann, stjórnmálafræði prófessor, sem hingað kominn. Það er tvennt sem ég fekk þig hingað því að þú ert að fara ekki út bók vopnvæðingu samsæriskenninga. Einmitt, Weaponizing Conspiracy Theory, mun hún heita. Og það er tengist náttúrulega þeim sviftingu sem í stjórnmálunum í Evrópu. Já. Mikið. Þú ert mikill lukkunar pamfíll að hafa valið þetta rannsóknarefni því að þetta hefur smátt og smátt bara orðið að mestu breytingunum sem eru í stjórnmálum. Í fræðanum var ég að skoða jaðarmálefni og kollega mínir margir þeir svona hristu hausinn yfir þessum áhuga mína, hvað er þetta velta fyrir þessum jaðri hérna. Hvað er þetta ekki með okkur í stórum málunum og svo bara kom jaðurinn til mín. En áður við förum í það að því það birtist könnun maskínu sem er að mörguleiti merkileg. Já. Og við erum kannski að brýna fyrir lestum okkur að muna maskín og gallup það er alltaf svona smá blæðbreiðamunur þar á, til dæmis hefur maskín ekki mælt fylgi samfylgjennar eins hátt og gallup hefur gert og það er svona blæðbreiðamunur hann á milli. En þarna mælist fylgi Sjálfstæðisflokksins með 14,7%, sem er bara, ég hef aldrei séð áður. Þetta hefur ekki sést áður. Nei. Hvað er? Já. Ég segir eitt að ég er að pröfa hér nýja kenningu. Það er svona gaman í umræðinu að vera með svona kenningar. Hún er svo að í næstu kosningum verði Miðflokkurinn stærri en Sjálfstæðisflokkurinn. Það er sú hreyfing er núna, Miðflokkurinn er komin svona upp að Sjálfstæðisflokknum, hann er með 13%, 14,7 Sjálfstæðisflokkur, þetta er, ég veit ekki hvort þeir hafi gefið út hvort það sé marktækur munur á milli, ég er ekki einu sinni viss það. Nei, það var í 10 fréttunum í morgun, á RÚV, að þá sagði fréttakona að það væri marktækur munur á Samfylkingunni og Sjálfstæðisflokknum, sem er helmingsmunur. Ég held að engin hlustendur hafi talið að svo var ekki, en okkur var ekki sagt hvort þetta væri marktækur munur að mati maskínu. Þannig að milli þessi 2% stig. Sjálfstæðisflokkurinn er að lenda í meiriháttar vandræðum núna í fylginu. Formaðurinn er alveg feikilega ómilsæll. Þeir hafa auðvitað verið núna lengi við völd og það hefur verið að gerast í löndum í kringum okkur að stjórnarseta kostar meira í nútímanum heldur hún kostaði áður. Það er orðið almennt. En Sjálfstæðisflokkurinn hefur aldrei séð neitt í líkingu við þetta og ég gerir ráð fyrir að það sé nú ýmsir sem að súpi kveljur í valhöll yfir þessari niðurstöðu. Að þú segir þetta og ég hef heyrt að segja þetta áður og fleiri en þig, Óli Harðar og fleiri segja þetta. Að stjórnarseta kosti meira en má ekki alveg eins orðið þetta öfugt að það er liðins á tími að það að ég sæti í einhverjum valdastól að það gæfi mér eitthvað byr eða eitthvað status í samfélaginu. Jú, ég meina, þú veist, það er þá önnur leið til að orða sama hlut. Já, þetta er bara sami hlutur, sko. Já. En þetta sem er að gerast, að því við erum að fara að tala það sem einu sinni hét ysta hægrið en er nýja hægrið eða eitthvað leys, að við sjáum sviftingar í Evrópu. Við höfum séð það í Ítalíu, að þar er gamla hægrið er horfið og það er nýja hægrið sem er bara afgerandi forystuafl hægriðsins. Við erum að sjá þetta gerast núna líklega í Frakklandi, bara í kosningunum og í Evrópukosningunum og líklega verður það bara staðfest í þingkosningunum að svona því klassíska hægri gólistanir munu fá að brafróð á meðan að Le Pen verður afgerandi forystumaður hægriðsins í Frakklandi. Þetta er búið að gerast í Hollandi, Geert Wilders, þar sem að sömuleyti getum við vísa til Íslands með að hægri flokkur þar tók aðeins upp svona sjónarmið sem að ysta hægrið hafið haft sem að var þeim ekki til lífs heldur þvert á móti. Við gætum séð þetta, þó að það er margt annað sem getur gerst af því að kosningakerfið er líka annað í Bretlandi, að eftir kosningarna þá verði Nigel Farage óskoraður leiðtogi hægrimanna í Bretlandi. Já, í þessari bók Weaponizing Conspiracy Theories þá er ég að skoða það hvernig sérstaklega popúlískir stjórnmálflokkar og til dæmis þessir sem að þú hefur hér nefnt
beita samsæriskenningum sjálf hérna í sinni pólitík og allir þessir sem þú hefur hér nefnt sko nota Evr-Arabíu samsæriskenninguna mjög ákaft máli sín til stuðnings og í þessari bók þá eru þær, ég tek 3 dæmi svona megin samsæriskenningar sem eru uppi í samtímanum og það sú, Evra-Arabíu-kenningin, svo það djúpríkiskenningin sem er útbreiddust í Bandaríkjunum og svo andvestrænar samsæriskenningar í Rússlandi. En ef við stöldrum þá eins við þetta fyrsta case í bókinni, Evra-Arabíu-kenninguna, þá höfum við séð það að frá 1972 þá hafa komið fram stjórnmálaöfl sem hafa sett sig fyrst og fremst fram í andstöðu við straum innflytjenda frá Miðausturlöndum og Norður-Afríku og strax þá byrja menn svona að gefa til kynna að þarna sé á ferðinni einhvers konar plott að breyta Evrópu. Og þetta það sem yfir samsæriskenninginni þessu kölluð sko kenningin útskiptin miklu eða Great Replacement og hún mjög langt gengin í Frakklandi og þar hafa verið skrifað bækur bara undir þessu heiti. Þetta sé skipulagt eða að þetta sé eitthvað sem muni gera þess að innflytjendur eignast fleiri börn? Nei, þá hugmyndin svo að það sé einhvers konar skipulag að baki, að þetta séu sko menningar átök sem eru víðtækari og skipulagðari heldur en við gerum okkur grein fyrir, þannig að barátta sko kristnu Evrópu og íslömsku Miðausturlanda feli meðal annars í sér þessi áform íslamista að taka yfir Evrópu. Þá þetta ekki bara náttúruleg þróun vegna fólksflutninga sem séu svona sjálfsbrotnir og fólk sé að leita sér sko betra lífsviðurværi og koma sér fyrir heldur sé illvirkjar sem standi að baki þessari þróun. Sendi hingað fólk. Já, en það dugir ekki til eitt og sér því að til þess að þessi samsæriskenning fullgerist að þá bent á innlenda svikara og það eru þá yfirleitt einhvers konar menningamarxistar, sósíaldemókratar eða þeir sem eru talsmenn þess talsmenn opnunar, frjálslyndis, fjölbreytileika, þeir sem vilja taka við þessu fólki og svo stillir stjórnmálamaðurinn sér fram sem vörninni gegn hvoru tveggja. Henni utanaðkomandi ógn, illvirkjunum í Miðausturlöndum þessu tilviki og svo henni innlendu sögsum elítu og sé þá eina vörn hins almenna manns gegn þessari óværi. Og það gera þessir stjórnmálamenn sem þú nefnir, Nigel Farage, Marine Le Pen, Gregoria Meloni, Geert Wilders og svo framvegis. Og það svona rannsókn í þessari bók að skoða hvernig þessi orðræða flyst af jaðri, það sem einu sinni var talin jaðar og inn í meginstraum og hvernig sko, og það áhugavert með sögur eins og þessa, samsæriskenningar eru alveg magnaðar sko sögur í sjálfu sér. Þetta eru safaríkar sögur af svona stórum atburðum, það eru svik og brettir, það er sko leynd og yfirhylming og allt þetta, þannig þetta eru öll innihaldsefni í bara sagna mennsku eru þarna og maður getur alveg sögt sér ofan í það en þessar sögur hafa veruleg áhrif og það sem ég raunin að gera þetta allt saman áhugavert í sjálfu sér, það áhugavert að þetta lifa í jaðri og það áhugavert að það sé einhver að tala þetta. En það miklu áhugaverðara, finnst mér, þegar að sko mörkin fara mást út og það það sem ég að reyna að sýna fram á. Hvernig að sumir daðra við kenninguna svona með hundablísturs aðferðum, þú þarft ekki að fletja hann alla út til þess að fólk skilji hvað þú eigi við. Það bara allt í einu til dæmis fyrirbrigði eins og vestræn gildi hefur alltaf einu með hana merkingu í orðum þessara manna. Og inn í þessu samhengi þá heyrir viðtakandinn alla þessa sögu þó að þú segir ekkert mikið meira. Þó svo að menn mæti eins og ég hef verið að fylgjast með Nigel Farage núna, þar sem hann mætir í Vildastætti og segir þú veist að við í miðhægrinu, allt einu staðsutra sig sko í miðhægrinu.
sem að engum hefði dottið í huga að setja hann og allt sem hann segir í Viðtalsþættinum gæti jú alveg fallið að væri þar vegna þess að hann veit að hann með fylgi þeirra sem hafa fallið fyrir þessum samsælskenningum, þessum hugmyndum menningarlega yfirtöku Evrópu og hann sé maður sem getur stoppað það. Og hann alveg óbáslega áhugavert fyrirbæri og Bretland í rauninni í heild sinni, sko. Nú snýr hann aftur með enn eitt flokkin, ég veit ekki hvað hann búin að stofna marga stjórnmálflokka og nær bara gríðarlegu fylgi í Bretlandi, hann mun eflaust ekki uppskera þingkosningum í samræmi við það út á kosningakerfinu þar, en allavega. Og svolítið í vandræðum akkurat þessa dagana, þegar hann að svara fyrir það að hann sé ekki nógu, fordæmi ekki nógu mikið Pútín og maður heyrir að hann sko hægrið, hann komin í vörn hægra megin, miklu meira en hann var áður. Já, en þú skoðar til dæmis hann var náttúrulega einn af leiðtogunum í Brexit kosningabaráttunni. Og þá keyrði hann þessa samsæriskenningu útskiptin miklu og það var aðalmálið. Sko, það að fólk streymi til Bretlands frá Mið-Austurlöndum og Norður-Afríku hafði ekkert með veru Bretlands í Evrópusambandinu að gera, hvorki til né frá. Eigi að síður var það aðalmálið. Þú skoðar þessi kosningabarátta var keyrt mjög mikið á svona pósterum, á veggspjöldum og svoleiðis sem þetta var myndgert. Og þar voru alltaf sýndar myndir af straumi fólks frá Sýrlandi, frá Tyrklandi sem væri bara að taka yfir Bretland og þeim var stilt upp eins og innrásar her. Og þá öll þessi kenning þarna undir niðri. Það sem að mér finnst áhugavert við Nigel Farage og það allt saman ekki bara hvað árangri hann nær sjálfur einn og sér fyrir sína pólitísku smíð heldur hvernig hans framrás hefur áhrif á stjórnmálakerfið allt, hvernig meginstraumskerfið tekur þetta upp David Cameron sem formaður Íhaldsflokksins og forsætisráðherra, hann hrökklast frá völdum, hann í algjörri andstöðu við Nigel Farage, svo verða þarna ýmsar vendingar og Boris Johnson endar í stóli forsætisráðherra og formaður Íhaldsflokksins og hann fer að taka upp mjög mikið af málflutningi Nigel Farage, hann reynir sem þeir voru nú samherjar í Brexit þeir vildi aldrei hleypa Nigel Farage alveg inn þannig að hann var alltaf svona skítu í gaurinn hann sá að segja það sem að hinn vildi ekki segja en töldu að vera nauðsynlegt að yrði sagt vegna þess að komast yfir markaðalínuna en til þess að reyna að ráða niðurlögum Nigel Farage með Brexit-flokknu til dæmis eða UKIP áður að þá taka þeir yfir orðræðin og reyna að stela málunum hans og fá fólk þá til þess að fyrst að þið viljið þetta þá getur kosið okkur því að við munum líka gera þetta en núna Íhaldsflokkurinn að lenda í vandræðum með að hafa gert þetta og stefnir í algjört afhroð. Og við gætum sagt að vera líkindi með þeim áherslu sem að Bjarni Benediktsson hefur lagt frá því að hann talaði á tröppunum þegar það var að skipta dómsmálaráðherra fyrir rúmu ári síðan að þá gaf hann svolítið í varðandi innflytjendamálin og hann hefur gert það nokkru sinnum og við gætum haldið í fram að mögulega sé það sama gerast í samvistum Sjálfstæðisflokksins og Miðflokksins að því harðara sem að Sjálfstæðisflokkurinn ætlar að sanna það að hann sé harður í öllu þau máli sem Miðflokkurinn leggur áherslu á þá minnkar hann en það Miðflokkurinn sem vex. Já, það ég fellst á að það hægt að finna samsvörun en hún auðvitað ekki, þú veist, alfarið, málið ekki alfarið þannig vaxið. Þetta menningarlegt mál og flókið. En ég get fallist á samsvörun einhver leyti og hún engum og sérilagi svo að Sjálfstæðisflokkurinn hafði ekkert sérstaklega verulega miklar áhyggjur af málefnum útlendinga á Íslandi fyrir einhverjum árum. Það tiltölulega nýtt að það sé svona fyrirferða mikill þáttur í málflutningi Sjálfstæðisflokksins. Ég man eftir því að það voru öfl í Sjálfstæðisflokknu sem lifðu kannski meira á jaðri Sjálfstæðisflokksins, jafnvel þó að hefur einstaka þingmenn, þá það ekki meiri hluta svona afstaða í Sjálfstæðisflokknum að útlendingar á Íslandi væru svona gríðamikið vandamál. En það var ekki mikil ásókn útlendinga til að koma hingað?
Já, hún hefur nú verið töluverð. Hún hefur bara verið ansi mikil yfir langt skeið. Það 70.000 manns í landinu og það það bara fyrst og fremst á þessari öld, sko. Ég er að tala þessu öld, sko. Ég er að tala bara, þetta fara að verða stór mál svona upp úr aldamótunum að menn fara að tala þessu útlendingamál. Það sko í rauninni frjálslyndi flokkurinn sem setur þetta eiginlega fyrst á dagskrá hérna 2006. Fram að því hafði Jón Magnússon og fleiri. Jón Magnússon og fleiri. Ég er eiginlega að vísa í þennan tíma. Og þá meginstraums svona öflin í Sjálfstæðisflokknum að þau vil ekki heyra á þessu umræðu minnst og sko inn í Sjálfstæðisflokknum sko svona forysta Sjálfstæðisflokksins alltaf að setja ofan í við þessna njaðar innan flokksins og skamma þá, slá á puttana á einhverjum svona óknyttastrákum í flokknum. En það sem hefur gerst að umræðan sem áður var á jaðrinum í Sjálfstæðisflokknum hefur núna meira og minna verið tekin yfir á forystu flokksins og Sjálfstæðisflokkurinn hefur auðvitað nálgast málflutning miðflokksins, miðflokkurinn síðan kannski arftaki þessara sjónarmiða, áður voru í Frjálslyndaflokknum og öðrum slíkum og að mörgu einhverju leyti Flokkur fólksins Sigurjón Þórðarsson sem var í flokknum á sín tíma og tók þátt í þessu, hann þarna varaþingmaður og Inga Sælands lýsti sjálfu sér svona svipari Marine Le Pen þó ég heldur hún hafi nú reynd að það sé ekki alveg rétt hjá henni en það annar mál hvar var ég náttúrulega stað? Jú, ég ætlaði að reyna að segja það sko að það sem gerist út af því að þú ert að leggja þetta svona upp að Sjálfstæðisflokkurinn sé elta miðflokkin en miðflokkurinn sé bara vaxi og Sjálfstæðisflokkurinn Þetta þróun sem hefur verið bent á að hafi gerst í Hollandi Þetta hefur séð oft áður í Hollandi? Já, að þetta gerist í Hollandi Mark Rutte reyndi þetta sama hann reyndi að taka upp málflutning Geert Wilders og en skorti þann trúverðuleika í þeim málflutningi sem Geert Wilders hefur. Og mætti líka segja að mögulega þessi þróun eiga sér stað í Bretlandi, það að segja þegar að Boris Johnson eða IS-flokkurinn kýs að taka hann til þess að geta náð þessu inn í sin eigin flokk, að þá leiðir það til þess að þessi öfl einhvern veginn verði sterkari. Við getum líka sett þetta með republikanaflokkin og Trump, að þegar hann kemst til valda þá verður hann raunverulega það að taka til valda að þá verður republikanaflokkurinn að flokki Trumps. Já, þar það þannig að þar eftir rauninni ekki með stjórnmálaflokkar. Republikanaflokkurinn og demokrataflokkurinn ekki stjórnmálaflokkar í evrópskri merkingu þess hugtaks. Þetta nánast eins og tvær stofnanir. Þetta eru svona samtök frambjóðanda hægra megin og vinstra megin. Og núna bara republikanaflokkurinn í höndum Trump en þetta að mörguleyti það sem ég reyna að gera í þessari bók að sína hvernig þetta flæðir svona á milli en það annað dæmi með mjög áhugavert sem frá Danmörku þar sem að Mette Frederiksen leiðtogi jafnaðarmanna í Danmörku gerir rauninni það sama og nær einhvern veginn að slá danska þjóðarflokkin bara út með því að taka yfir málflutningans. En hins vegar stækkar ekki jafnaðarmannaflokkurinn eins og kemst í ríkisstjórn má segja það að afleiðingin hafi verið svo hún bæti við þessu 1% fylgi og jafnaðarflokkurinn núna að mælast stundum undir 20% sem er álíka sögulegt og að horfa á Sjálfstæðisflokkur í 14 En þeir ná að skáka þjóðernispopulistunum svona út á jaðarinn með því að taka við stefnu þeirra. Já, og svo gerist það reyndar hægra megin að sá armur tvístrast út og suður fram og tilbaka og danski þjóðarflokkurinn eiginlega ekki svipur í sjón. En varðandi þessa samsælskenninguna að það sé í gangi menningarlega yfirtaka og bara raunverulega yfirtaka á Evrópu og að því að það ég vísaði það að það sem að með innflytjendum að innflytjendur eiga fleiri börn heldur en þeir sem að fyrir eru og það bara tengist flutningi frá fólk til sveita og í borgir og þannig það bara. Sömuleyti að því þetta er svona meira afgerandi samsælskenning en það sem að til dæmis ef við förum aðeins kannski bara 100-150 ára aftur baki tíman til Bandaríkjanna að það þegar það að koma stórir straumar
fólks landnemar sem að vesturfara. Já. Og þá koma þar fyrst Bretar og Þjóðverjar og fleira en síðan koma seinna stóra bylgjur af Ítölum og Írum sem eru kaþólskir og sumleyti þá stranda þeir í borgunum að þeir komast ekki lengra því að alltaf jarðnæði útdeilt þannig að þeir stranda í borgunum og að sumleyti þá kemur þessi ótti að fólki sem býr í sollinum í borginni sem eignar svo mörg börn og eru kaþólsk og eignast færri börn heldur en við sem að búum betur út í sveitunum í heilnæma loftinu, þau búa í skítnum í borginni, að þetta sé ógnin, að það sé hættan að svo að einhver óþjóðalýður grafi undan Ameríku. Þetta búin að vera þráður í bandarískum stjórnmálum alla tíð síðan. Bandarísku stjórnmál alltaf verið að verja einhver hinn góðu gildi hinn réttu Bandaríkin fyrir einhverju fólki sem einhvern veginn næri ekki að standa undir því að vera almennilegi Bandaríkjamenn. Já. Hver er munurinn á þessu og svo að þetta sé raunveruleg samsæriskenning? Það er ekki nema að vona Bandaríkjamenn óttist the great replacement. Því að þau eru nú bara einfallega stofnuð þannig að þau taka yfir samfélag annara. Þannig að þetta gerist. Það gerist að þjóðfélög eru tekin yfir af utanaðkomandi fólki, Það sem ég er að vísa í, þú þekkir það bara úr sögunni að Ítalarnir áttu að vera óheiðarlegri og Írarnir áttu að vera En Bandaríkin eru náttúrulega bara svo sérstætt fyrirbæri, hvernig þau þróast, hvernig þau verða til, hvernig þetta náttúrulega, Evrópa kemur þarna bara með öll sín vandamál og gusast yfir til Ameríku, tekur yfir þessa álfu og Bandaríkin þarna eru stofnað og það verða til samfélög aðkomu fólks bara út allt í landinu og svo einmitt, og það hugmyndafræðin á baki stofnun Bandaríkjanna, allir geta komið til Bandaríkjanna, hvað stendur nú á LSA, gefðu okkur fátæklingana þína, sjúklingana þína það er ekki svo. En svo er það ekki svo Þeir sem komu fyrst, þau eiga jarðnæðinu, þau eiga ríkidæmi og smátt og svo eru hinir aðskotahlutur í samfélaginu, þeir eru illir og þeir eru eitur inn í samfélagi sem okkur ber að verjast. Þetta er algjörlega það átt að segja á því að það sama hversu langt komast þá munum alltaf uppgöta að þetta er ekki þeirra þetta er bara þeir gegnum gangandi saga í bandarískum sögum. Já, og sérðu núna bara strauminn sem var auðvitað alltaf bara frá Rómönsku Ameríku og upp eftir og hvernig það er lokað af núna að veggurinn sem verið að reisa og aðskilnaðarstefnan sem menn að reyna að koma upp en á sama talar innflytjendur eignast fleiri börn og það staðan svo í Bandaríkjunum að við lítum einhvern veginn, við hugsum Bandaríkjunum segja að þetta sem sagt land hvítamannsins sem eru engilsaxar að uppruna og tala ensku. Bandaríkin ekki þannig það ekkert langt í samkvæmt að mér skilst lýðfræðingar spá því að það sé ekkert langt í að það séu fleiri í Bandaríkjunum sem tala spænsku að móðurmáli heldur en ensku. En ég er að spyrja hver er munurinn á svona tilfinningu fyrir að það sé ykkur bara slæm áhrif að koma inn í landið og þeir sem koma eru náttúrulega fátækari og þar leiðandi svona hugmyndur að með þeim fylgi minni menning og allt svona sem við þekkjum mjög vel frá Bandaríkjunum. Hver er munurinn á þessari tilfinningu Evrópubúa sem gæti allt eins verið af því að það eru miklu meiri innflytjendastraumur inn í Evrópu núna, vanalega hefur straumur verið í hináttina, það eru miklu fleiri Evrópumenn sem búa út allan heim heldur en aðrir sem að búa inn í Evrópu. Hver er munurinn á þessu og það að þetta verði að samsæriskenningu eins og þetta sé eitthvað plan? Það bara nákvæmlega það. Samsæriskenningin þegar þú ætlar þessu tiltekin ásetning illvirkja á baku tjöldin. Hver er illvirkin? Það sem sagt í tilviki Bandaríkjanna. Nei, í tilviki Evrópu. Í tilviki Þótt að Nigel Farage vil ekki segja mér það, þá er hann í að því. Já, sem sagt í tilviki Evrópu þá eru tveir illvirkjar.
Það alltaf illvirki að utan og það illvirki að innan. Þetta tvennt þarf alltaf að spila saman til þess að samsæriskenningin nái sko almennilegri vikt. Og þá eru illvirkjarnir að utan, það eru sem sagt öfl í Miðausturlöndum. Það geta verið heittrúar hópar í Miðausturlöndum, í Sýrlandi, í Sádi-Arabíu eða svo framvegis sem að hata Vesturlönd og þú heyrir þetta, þeir hata Vesturlönd, það mjög mikið talað þetta og þeir sem sagt líti á sig sem að þeir séu stríði við Vesturlönd og þetta sé liður í styrjöldinni að senda fólk til þess að grafa undan samfélagsgerðinni og koma á íslensku ástandi þannig að þeir taki okkur, þeir hernemi okkur innanfrá en ekki bara með utanaðkomandi her sem að ráði inn. Þannig þú þarft þessa illvirkja að utan sem skipuleggja fólksflutningana. Og fólki sem kemur hingað í leita betra lífi. Þeir eru þegar ég sitt í strætó og ég sé múslimska konu koma með börnin sinni í strætó, þá þetta manneskja sem var send hingað inn í mitt samfélag til að grafa undan því. Já. Og hún raunverulega vopn. Já, hún raunverulega vopn. Hvort sem hún veit af því eða ekki. Ég hugsaði þegar ég sá hana. Ég meina að segja... Ég reikna ekki með hún sé það. Ég hugsaði, samkvæmt sögunni, að þá getur hún verið vopn hvort sem hún veit af því eða ekki. Nýtsamur sakleysíki. Já, getur líka verið það. Ok, þetta er fyrsta þrepið. Ég hef smíðað sér að 3 stiga orðræðu módel til þess að greina þetta. Númer 2, þá benduru á innlenda svikara. Og klassíst að það séu nefndaður sko menningamarxistar eitthvað slíkt, það geta verið oft sósíaldemókratar, það er mjög gjarnan bent á sósíaldemókrata og og þeir eru þá hinn innlendi illvirki. Þá væri það á Íslandi væri það Solaris samtökin eða eitthvað þess áttar sko, sem að væru þarna hinnir innlendu sveikarar í samsæriskenningunni. Gamla samfylkingin, já, þú veist Píratar. Já, og svo kannski fólk í háskólanum sem að segja frá því að það sé ekki tengsl á milli glæpa og innflytjenda. Þetta náttúrulega bara einhverjir samverkamenn íslama byltingarinnar sem eru að halda því fram við okkur að það sé ekki samíkjörn á milli þótt að við sem vitum það miklu betur. En Smári, það sem er mikilvægt að nefna nákvæmlega hér á þessum punkti í samtalinu að sko þetta öfgafyllsta útgáfa sögunars. Og langflestir tala ekki hana nákvæmlega, fara ekki alla leið. Heldur þetta svo langur gráskali, þar sem að sagan svona dofnar, en hún hefur samt þennan sama hljóm, skilur, þetta færi svona. Og það þannig sem að samsæriskenningarnar virka. Og þú getur sem sagt bara svona, þú þarft ekki aðhyllast hana alla leið, til þess að hún hafi ekki áhrif á þig. Og það er þannig sem að... En við verðum að skilja hana hvernig hún í sinni hreinustu eða öfgafyllstu mynd. En þetta er til dæmis... Við verðum að skilja hvernig við verðum að vísa í hana. Þegar þú lest sko Manifest og Anders Behring Breivik, þá það nákvæmlega bara þessi kenning alveg ómenguð. Þar þetta svona, og hann lítur á sig sem eitthvað svona musterisriddara, sko. Kristinn musterisriddara sem að verja Evrópu gegn innrás íslamista og hann sér hana alveg bókstaflega fyrir sér og hann ræðst gegn hinnum innlendu svikurum. Ungum jafnaðarmönnum. Ungum jafnaðarmönnum. Og það eru svikararnir, það eru 2 illvirkjar að utan og innan og þannig virkar þetta og þessi fyllsta kenning sem búið að fylla út í alla myndina og hún lifir alveg óbáslega sterku lífi en við sjáum hann yfirleitt ekki þannig í svona meginströms umræðu. En við sjáum stundum eins og draugamyndina af henni. Já, nákvæmlega. Þetta mjög áberandi í bandarísku stjórnmálum þar sem að sko rasisminn bara ríkjandi. En það enginn sem nefnir það beint út. Þetta sífellt verið að vísa á ógnina sem að okkur stendur af svartamanninum. Já, það sko þetta það segir enginn þá setningu beint. Það veit allir hvað það er að tala. Kenningin gyðinga sem að sko Þriðja ríkið nærði.
nasistarnir bara nákvæmlega sama kenning. Þetta sömu innihaldsefni og kenningin, hún gengur þetta svo ótrúlega öflug sögusmíð og þú getur sett alls konar þætti inn í söguna og rammi sögunar alltaf svo sami og það það sem að mér finnst svo áhugavert út af því að þú talaðir múslimma kona sem að þú myndir sjá í strætónum og hún væri vopn. Í Rússlandi úti, það eitt case sem ég nota í bókinni. Þá alveg ofboðslega áhugaverð svona retorisk leið sem að Kreml notaði til að takast á við pönkljónsveitina Pussy Riot. Hvað Pussy Riot? Pussy Riot sem sagt svona mótmælenda pönkgrúpa sem að samastendur af alveg kollnungum stúlkum þá 2012 sem að þeir voru að reiðja sér til rúms bara rétt tvítugt. Femínísk gjörningalist. Femínísk gjörningalist, þau stökkva upp á kirkju heilags Basils og fremja svona einhvern pönkseið og þetta alveg svakalega vissi allt og flott og svona magnað að sjá þetta en það algjörlega kristalskýrt að þetta eru mótmælendur, rússneski mótmælendur sem eru að mótmæla eigin stjórnvöldum. Það bara blas við. Orðræðan sem fer af stað, hún breytir þessari hugmynd, bara kerfisbundið og dropinn hola steinin í þessu. Þær eru málaður upp sem hinn innri svikari sem sendur af erlendum illvirkjum, CIA sem sést að þær séu bókstaflega útsendarar CIA og þær séu þær komi að utan, jafnvel þó að þær hafi alist upp í Rússlandi, að þá séu eðli sínu erlendur innrásar her. Þetta var aðferðið sem var notuð gegn sósíalistum og síðustu öld út allan heim. Þeir voru ekki að berjast fyrir réttlæti inn í eigin landi, heldur voru útsendur erlends stórveldis. Já, og svo kemur ríkið og segir hvernig bregðust við erlendri innrás inn í Rússland. Já, við verðum að mæta henni með hernaðarlegum aðferðum. Og þá komið þá ekki reyndar bara komið réttlæting fyrir því að taka þær fastar og fangelsaðir og kveða þær í kútinn, heldur það bókstaflega orðin skylda ríkisvaldsins að verjast henni utan að komið ógn. Og það svona sem að samsæriskenningar virka þegar þeim beitt sem vopni í stjórnmálum. En maður heyrið það nú líka að sömu aðferðum beitt ansi víða. Já. Það til dæmis gagnrýni á öryggisstefnu NATO, að það yfirleitt svara með því að þarna séu ykkur undiróður sem á rætur sinna rekja til Rússlands. Þannig það svo allir séu bara að hafna allri umræðu og reyna að diskreditera hana til þess að halda upp í bara, ég veit ekki hverju. Jú, en svo hefur þetta náttúrulega bara fyllt stjórnmálum frá örófi alda. Besta leiðin fyrir mig að þakka niður í þér að diskreditera þig með eitthvað. Já, bendla mig við eitthvað. Að þú sért. Já, og yfirleitt eitthvað saltkorn, sem ekki Soros verið að styrkja eitthvað þessum skólum sem þú verið að kenna í? Jú. Er ekki fólki gefin út af forlagi hans? Já, ætli það ekki bara. Þú kannast við þetta? Jú, kannast við þetta allt saman. Ég búin að fá alla þessa stimpla þrykkt á ennið á mér, í gegnum tíðina, og ástæðan fyrir því að það gert vegna þess að það virkar. Og þá ertu að verja tímanum í að reyna að þú þetta að þér, staðin fyrir að segja það sem þú ætlaðir að segja, Það erlendöfl sem að grafa undan okkur, þessir innlenda samverkamenn, þriðja atriði var. Það þegar að populisti stillir sér fram sem hinni einu vörn, hinni einu raunverulegu vörn gegn hvoru tveggja, hinni utanaðkomandi ógn og hinni innlendu sviksömu elítu. Þá segir að það engin annar sem getur barist gegn þessum öflum nema ég. Allir hinnir eru aumingjar, að þeir annarkvæmt skilja þetta ekki, vita ekki hvað að gerast, hafa ekki getuna til að takast á því, hafa ekki viljan, hafa ekki hugrekkið, hvað sem Ég eina vörn ykkar gegn þessu illa ástandi. Og Trump náttúrulega skýrast það dæmi í þessu. Hann skýrast það dæmi í þetta. Hann getur ekki opnað munnin á þess að segja þetta. Nei, hann bara getur ekki opnað munnin á þess og hann náttúrulega bara erkitýpan af þessari pólitík. En það sem ég að reyna að gera líka leið og maður bendir á þetta í svona sinni fyllstu útgáfu að sýna hvernig endurómurinn
af þessu hefur áhrif á meginstraum. Fer út allt og bara allstaðar. Þannig að við erum að upplifa og lifa þessar samsæriskenningar út allt í samfélaginu án þess að við tökum eftir því, sko. Við lifum, í pólitík lifum við hinn populíska tíma. Já, og Og við getum séð sko eldri flokkana, hvernig þeir taka svip af, bæði taka upp stefnumálin, taka líka svip af orðræðinu sem að var, þannig að það svona smitast yfir og verður svona ríkjandi tími, alveg eins og nýfrjálshyggjan var ríkjandi stjórnmála hugmyndafræði, þess sem allir aðlögu sig að. Skýrt dæmi kannski Tony Blair, hvernig hann tekur svona vinstrimennskun og aðlagar það bara að ríkjandi hugmyndastefnu. Að þá er þú að segja að það gæti verið, eða ég veit hvað þú vilja fullir að við síðan þar, við erum komin inn í tímabil hugmyndafræði populismans. Já, og þú nefndir þetta, ég held að sé bara í fyrstu málskránum, þá talið það the era of the conspiratorial populist, sko, hæst að ræft. Og það tími hinn samsæris óra populistar, ég náði nú ekki að því þetta, sem að eru komin á þá tíð. Það munur á því að þetta sé tímabil þeirra eða hvort að þeir séu með ríkjandi áhrif. Nei, þetta náttúrulega ekki alveg þannig. Ég bara að benda á að það sem áður lifði á jaðri vætlar núna inn í meginstraum. Það er ekki þar með þetta meginstraumurinn að það sé ástand meginstraumsins, en þetta ástandi komið inn í meginstraumin og lifir hér til jafns við annað, sko. En hreyfingin svo hröð. Hún rosalega hröð. Ef ég spurti fyrir 2 árum, geti það verið að flokkur Faraas myndi mælast með sama fylgi við breski íhaldsflokkurinn í konunum? Já, ég hefði sagt já fyrir 2 árum. Ok, fyrir 4 árum ég hefði sagt að hvað kallar það, Geert Wilders. Hann hefði mælst með 36% í konunum. Nei, en svo ríkur þetta upp og niður þetta líka. Við verðum að skoða andbylgjuna líka, til dæmis sko. Að það væri líkur á því að þjóðfylkingin ætti næsta forsætisráðherra í Frakklandi? Svo ég reyna að jafna þetta aðeins út að þá sjáum við sko til dæmis að í Póllandi þar pendulhreyfingin aðeins í aðra átt, sko. Og þar svona hófsami hægri flokkur Donald Tusk vinnur kosningarnar gegn þjóðernispopulísku lögum og réttlæti sem hafðu ráðið lögum og lofum mjög lengi. Við sjáum að Viktor Orbán kannski í fyrsta sinn, bara frá 2010, að lenda í vandræðum í Ungverjalandi, þannig að þetta eru bylgjuhreyfingar og eðli bylgna að þær rísa og þær hjaðna líka, sko. En það breyting á þessu ástandi sem ég held að langflestir sem að hafa fylgst með stjórnmálum á Íslandi og Vesturlöndum seinustu áratugina, að það sem ég að segja, sko, þetta ástand sem að við höfum upplifað, einhver svona efsti stríðsár og árin þar til nýju öld gengur í garð, að það að verða afgerandi þjóðfélagsbreyting í öllum stjórnmálum og þessi viðmiðunartími sem við höfum alltaf haft hvað eru eðlileg stjórnmál og venjuleg stjórnmál, hvað svona það sem við þekkjum sem fasta í stjórnmálunum, sá tími hann að hverfa og kemur líklega aldrei aftur, sko. Og við þurfum að fóta okkur í nýju umhverfi, þetta bara upplýsingaumhverfi sem að ég veit að þú þekkir náttúrulega mæta vel, ritstjóri allra þessara blaða og allt það, sko. Að þessi tími hann farinn og upplýsingar dreifast bara með allt öðrum hætti og það hefur áhrif á stjórnmálin eins og allt annað í þjóðfélaginu. Og það hinn sameiginlegi reynsluheimur horfinn, hann ekki til staðar. Og við höfum ekki ennþá fundið leiðina hvernig við tölum saman í breyttum veruleika. Nei, það nefnilega máli. Og það sem ég að reyna að gera í þessari bók líka að reyna að benda á hvernig óprútnir aðilar stjórnmálum geta nýtt sér þetta ástand til þess að ala á ótta, hræra í gruggum poti, sko, og bara sprengja upp svona hræðsluna innra með okkur og þvinga okkur einhvern veginn til fylgislags við eitthvað sem að kannski fólk myndi ekkert endilega vilja fylgja. Og það ástandið, þetta auðvelt
og það var nú einhver að gera grína mér í morgun að ég væri ekki sko að senda frá mér svona gagnrýna akademíska rannsókn á einhverju þjóðfélagslegu fyrirbæri, heldur var ég búinn að smíða handbók fyrir populista til þess að misnota ástandið sko. Þetta er prinsinn, þetta væri þarna væri fustinni komin í nýjan búning að þá held ég nú ekki, því að ég held nefnilega að það sé mjög mikilvægt fyrir okkur og að eina leiðin í nútíma samfélagi að við rærum bara að þekkja merkin, að við sjáum hvað er stjórnmálamaðurinn að gera, og með því að búa til þetta rökræði módel sem að ég að leggja upp, að þá getur sko lesandinn eða hlustandi okkar hér mátað orðræðuna og sagt, býtu, hvað er þessi að gera þetta? Ég læt með eitt námskeið á Bifröst þar sem ég er að kenna þessi bara mínar rannsóknir, og eitt af því sem við biðum nemendum að gera er að taka þennan þetta orðræðumódel og máta það hvort þið sjáu þetta birtast í umræðinni í íslenskri pólitík. Já, og þau eru glögg sko, þau sjá þetta alveg sko, en þau benda flest á að þau hefðu ekki tekið eftir því ef það hefði ekki flotið þjálfunina til þess. Eitt af því er svona degla og allt breytist, það er það sem er skemmtilegt við þetta. Þetta er lífrænt. Já, ég ekki að boða einhvern heimsósóma. Og það að því ég nefndi áðan að Nigel Farage, meðan það svo kostur þetta að heyra hann fyrst segja þetta að hann væri miðhægrið, og þú heyrir þetta líka hjá sko Le Pen sem er á hraðleið inn á miðjuna að sanna sig að við erum bara miðjuflokkur. Við erum bara venjuleg stjórnmál. Og þannig að þegar pendullinn hreyfist og þú ert kannski með ýktustu samsæriskenningarnar og allir í nýnasta búning og svo hreyfist bæði með því að vaksa og vera með fleiri í salnum sem eru til að hlusta, þá mildast erindið til þess að hafa verið. Þessi breyting á þessu flokkum þegar þeir sækjast inn á miðjuna, hvaða fyrirbrigði er þetta þegar þetta komið inn á miðjuna og við kannski, eins og tala til þessum Meloni í dag, menn að horfa á það, hvað er þetta raunverulega? Það er rosalega áhugavert, sko, Gregoria Meloni. Hún er bara alin upp undir handajaðri sko populista á Ítalíu. Bara flokk sem er bara í beinan karllegg frá Mussolini. Já, og bara bæði undir handajaðri sko Silvio Berlusconi sem ég kalla svona hálfpopulista, hann er svona gatt slegið í úr, hann var svona og svo líka bara hreinlega fasískra hreyfingar sko, MSI var bara bara fasta hreyfing til þess að gera þar sem hún var, og hún kemur til valdana í Róm bara á vængjum þessarar orðræðu sem við erum búin að vera að tala um hérna. Svo verður hún forsætisráðherra á Ítalíu, en þá hagar hún sér ekki í samræmi við það. Hún stýrir ekki eins og orðræða hennar gaf til kynna. Hún virkar bara svona eins og frekar venjulegu leiðtogi til dæmis á Evrópuvettvangi. Hún er ekkert að gera eitthvað sem er mjög frábrugðið til dæmis þegar hún er á fundum þar, en Trump er hins vegar allt öðruvísi sko. Hann sagði okkur hvað hann ætlaði að gera og svo var það forseti og hann gerði bara það sko. Það sumtaði. Já, en ég meina hann reyndi. Alltaf versta. Já, hann reyndi að bara, þú veist, hann var ekki, það dróst ekkert úr honum. En kenningin er svo, ég veit ekki hvort að Eiríkur kom með þá kenningu, að þegar að þessi flokkar gera það, komast til valda og þau fara síðan að stjórna bara eins og hinir, að þá hrýnur fylgið af þeim, en það gerist ekki hjá Meloni. Já, það er út af því kannski að hún aðlagaði sig að og kannski líka vegna þess að það er engir valkostir á Ítalíu eftir. Það er bara öll venjuleg stjórnmál eru löngu hrunin á Ítalíu og þú veist, þetta er þriðja fjórða populíska ríkisstjórnin sko, þú veist, á Ítalíu og þá er Silvio Berlusconi ekki talið með. Og ekki sýnt að leifarnar af krötunum og kommunum og fleira sem eru í þeir nái. En þetta er alveg rétt að sko rannsóknir hafa sýnt
þegar að populistar koma til valda þá í fyrsta lagi ná þeir málunum sínum ekki í gegn vegna þess að þeir eru ekki implementation drifnir, þeir eru ekki drifnir áfram af því að vinna í gegnum opinbera stjórnsýslu. Það er ekki það sem þeir eru að gera. Þeir eru áskorendur utan á, þeir eru að berja á kerfinu og þeir eru koma inn að þá ráða þeir ekki að vinna innan kerfisins og þannig hafa þeir ratað víða í verulega vandræði og mjög oft hefur hafa þeir aldrei geta svona fyllt eftir málflutningi sínum og þar að leiðandi glatað trúverðugleika. Þegar þeir komast til valdana. Mestum árangurinn á svona flokkar þegar þeir anda ofan í hálsmál ráðandi afla sem að þurfa á þeim að halda frekar heldur en að setja sjálfur í stólana. Sem er kannski staðan sem er í Svíþjóð, ég veit nú ekki. Jú, það er nákvæmlega staðan sem er í Svíþjóð. Þetta er staðan sem að danski þjóðarflokkurinn komst var með á sínum blómatíma þegar hann áður fór þegar hann var Anders Fogh Rasmussen þurfti að stóla á þau. Þá hafði líklega engi flokkur haft meiri áhrif á dönsk stjórnmál heldur en danski þjóðarflokkur þá. Jú, ég held að enn í dag þá er engin stjórnmálaflokkur sem hefur haft meiri áhrif, almenn áhrif í dönsku stjórnmálum heldur en danski þjóðarflokkurinn. Og hann tapaði fylgi með því að allir hinni flokkandi tóku upp erindi hans. Og er það ekki fullnaðar sigurinn? Ég held að þau lítið ekki svo á sjálf, en það má lítið á þannig. Eiríkur, takk fyrir að koma hingað, tala pólitík, alltaf gaman. Takk sömuleiðis. En við sitjum áfram, ég ætla að slá á þráðinn til Súganda. Það sem að Lilja Rafney Magnúsdóttir býr. Hún var að segja svo VG. Ég ætla að spyrja af hverju segir fólk svo VG út af grásleppu. Fjárhagserfiðleikar eru afgerandi meiri hjá eflingarfólki en öðrum á vinnumarkaðnum. Hvernig getum við réttlætt það? Efling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, ein af pólitísku tíðindum vikunar var það að Lilja Rafney Magnúsdóttir, fyrrverandi þingkona VG og sem að lengi var formaður atvinnumálanefndar, sagði svo flokknum út af því að grásleppa er komin í kvóta. Lilja, má ég spyrja þig, af hverju er grásleppan svona mikilvægt atriði? Hún er kannski bara svona táknrænt fyrir það aðgerðaleysi og vondar ákvarðanir sem hafa verið undanfarin 3 ár í matvælaráðuneytinu af minni eigin flokkssystur og að þetta fyllti alveg bikarinn hjá mér að fara að kvótasetja grásleppu sem er auðvitað ekkert í stefnuskrá Vinstri grænna heldur þvert á móti að vinna því að reyna að innkalla veiðiheimildir og endurúthluta með öðrum hætti og að reyna að koma í veg fyrir samþjöppun í kerfinu. En það að fara að kvótasetja grásleppu með framsali finnst mér alveg algjörlega út í hött og er bara verið að eyðileggja þetta samspil strandveiða og hrognkelsaveiða. Og hrognkelsaveiðar hafa verið stundaður langt árabil og verið stjórnað með dagakerfi. Og það er ekkert sem rekur eftir því að fara að kvótasetja grásleppu með framsali annað en græðgi sumra þeirra einstaklinga hagsmunaaðila sem þarna er í kerfinu og hafa komið sín á framfæri til stjórnmálamannanna að geta verslað með þessar heimildir. Og þetta þýðir bara samþjöppun áfram og hætt á því að strandveiðikerfi verði næst undir að menn fara að tala fyrir því að kvótasetja það og þess vegna rak ég bara hælinn niður og sagði nei, þetta komið gott. Ég hef búin að reyna 3 ára að stoppa þessa vitleysu af. Mér tókst að stoppa þessa vitleysu af þegar ég var formaður atvinnuveganefndar þegar Kristján Þór Júlíusson reyndi að koma slíku frumvarpi í gegn en ég átti ekki von á því að ráðherra VG gerði þetta sínu fyrsta verki í matvælaráðuneytinu að fara að kvótasetja þessa tegund sem engin fiskifræðileg rök mæla með að þurfa að gera. Við sáum það í kosningunum 2021 og svo enn frekar í sveitarstjórnarkosningunum 2022 að VG var að tapa fylgi en meira í fyrir sunnan og í þéttbýlinu. Það var eins og að væri svona aðeins betri varðstaða út landið.
Spilaði afstaða VG í sjávarútvegsmálum inn í það? Heldur að fólk hafi verið að kjósa VG frekar út á landi einmitt til þess að standa vörð strandveiðarnar, grásleppuna, byggðakvótann og þarframvindakvótum? Alveg hiklaust, því að stefna Vinstri grænna í sjávarútvegsmálum á þann veg að það eigi að gera allt til þess að treysta byggðirnar og byggðafestu og koma í veg fyrir samþjöppun og auka félagslega hlutans í kerfinu sem eru strandveiðar, byggðakvóti og fleira upp í 8-10% á einhverju tímabili. Svo að ég sem fyrrverandi þingmaður til 12 ára og núna sem þá varaþingmaður að í síðustu kosningum að þá talaði ég þetta áfram fyrir þessu og fyrir því sem var verið að gera síðastliðin 4 ár þar og undan að nú værum við að gera allt til þess að verja þennan hluta fiskveiðistjórnarkerfisins sem væri ennþá meira frelsi, athafnafrelsi fyrir lítil og meðalstór fyrirtæki og einyrkja og þess vegna held ég að VG hafi nú fengið það fylgi eins og í mínu kjördæmi, Norðvesturkjördæmi sem það fékk þá og þess vegna það líka, það þetta mjög mikil vonbrigði að síðan stendur ekki steinn við steini í þessum málum þegar að okkar eigin ráðherra fer í þetta ráðuneyti. Það er náttúrulega vekur spurningu, ef að flokkur með stefnu og kemst í ríkisstjórn til þess að ná henni fram og kemst í viðkomandi ráðuneyti til þess að raunverulega hafa enn betri aðstöðu til þess að koma stefnunni fram. Af hverju kemst hún ekki fram? Það þarf auðvitað að berjast fyrir því að ná einhverju fram í stjórnarsáttmála og ég barðist fyrir því í fyrri ríkisstjórn að koma þessu inn í stjórnarsáttmála sem náðust þó í gegn að gera bragarbót á strandveiðikerfinu sem átti auðvitað eftir að klára og það tók alveg 3 ára að koma þeim breytingum í gegn með sjálfstæðismann í ráðuneytinu en ég fékk mikla hjálp við það þverpólitískt af nefndarmönnum atvinnuveganefndar og þetta fór í tilraunaverkefni og inn í byggðastofnun til skoðunar og mikil undirbúningsvinna í öllu þessu en ef að menn hafa ekki lagt áherslu á þetta við síðastu stjórnarmynduna viðræður að þá þetta færri verkfæri í töskunni en það ekkert sem segir það að það var í stjórnarsáttmála að koma grásleppunni í kvóta eða hækka kvótaþaki á stórútgerðinu eða annað þvílegt eða hleypa öflugum togveiðibátum enn lengra inn á grunnslóð heldur verið hefur svo að maður bara rasandi yfir þessu og hefur ekki viljað trúa þessu síðustu 3 ár og reynt allt að gera sem maður hefur getað til að tala fyrir stefnumálum í sjávarútvegsmálum Vinstri grænna og það sé reynt að gera hvað hægt að gera miðað við samstarf þessara 3 flokka en ég hef því miður bara að tala fyrir daufum eyrum og það mér bara mikil vonbrigði. Ég veit að fyrrverandi formaður Katrín Jakobsdóttir stoppaði það af við síðustu þinglokasamninga að þetta sama grásleppufrumvarp færi í gegn en nú var hún ekki til staðar svo þetta virðist hafa runnið í gegn án andmæla að nokkru gagni á VG. Hvað er langt síðan þú gekkst í VG? Ég var nú eina af stofnfélögum VG og stóð á ákveðnum tímamótum þegar sá flokkur var stofnaður. Að ég var í Alþýðubandalaginu þar á undan og hafði verið varaþingmaður þar í 8 ár. Þá var Kristinn Gunnarsson þar þingmaður. Og það sem gerði það kannski að verkum að ég valdi að ganga og stofna með öðrum góðu fólki Vinstri græn var það að utanríkisstefnan kannski fyrst og fremst að það var ekki á dagskrá að ganga í Evrópusambandið og bara öflug byggðastefna sem var og ennþá í stefnu þess flokks og félagslegar áherslur og umhverfismál og kvenréttindi og jafnrétti það vantar ekki að stefnan bara alveg frábær en menn verða nú aðeins að leggja sig fram það að fylgja henni eftir í öllum málaflokkum. Ég ekki að segja það að það hafi ekki verið gert í öðrum málaflokkum en þessi 3 ára þá hefur bara VG skilað 0 að mínu mati í þessum sjávarútvegsmálum sem þetta bara mikil byggðamál. Kanntu að útskýra það hvers vegna? Nei, ef ég skildi það og vissi það þá væri ég
kannski á betri stað en ég hef bara ekki fengið neina skýringar á því hvað þarna í gangi og mín þekking á þessum málaflokki og minn velvilji til þess að leggja gott til málana að það hefur ekki verið gert neitt með það. Við höfum stundur rætt að hérna við rauðaborðið hvernig standi á því að þingið afgreiðir lög sem að eru mótuð að hagsmunum þeirra sem eru ríkir og með sterkastöðu hafa völd í samfélaginu en sjaldnar að lög séu mótuð að hagsmunum almennings. Er þetta eitthvað svona ástand í samfélaginu að stjórnmálastéttin hafi gefist of mikið eftir gagnvart þeim sem að hafa vald auðsins eða er þetta sérstakt vandamál hjá VG? Ég held bara almennt að þá séu stjórnmálamenn orðnir hræddari við það að fylgja eigin sannfæringu og samvisku í þessum efnum bara miðað við ýmsa málaflokka og ég held að þessi ofurtrú á að það séu sérfræðingar að þeir séu bara inn í háskólakerfinu, vísinda samfélaginu og öðru því líku en þeir sem hafa þekkingu á viðkomandi greinum kannski unnið við þær til fjölda ára að þeirra þekking vanmetin, allt of mikið vanmetin og mér finnst að það vanti auðvitað bara að þessi viðurkenning á því að þekking til staðar þó hún sé ekki mæld í háskólagráðum. En þeir sem eru kannski stórútgerðin, það er ekki allt saman háskólafólk og það er hlustað á þau. Ég held að það sé vel hlustað á Þorsteinn Má Baldursson og Guðmundi Brím sem reyndar eru báðir með háskólapróf en það er hlustað á það vegna þess að þeir eru að reka stór útgerðarfyrirtæki og það þykir góð og gild sjónarmið sem þeir koma með fram á meðan að það kannski ekki hlustað á trillukallinn. Nei, það er þetta samspil valds og hagsmuna og fjármagns að það er það stórhættulega vald sem má þetta ekki taka yfir hérna í samfélaginu og við urðum þetta vör við það og þegar að ríkisstjórn Jóhönnu Sigurðardóttur og Vinstri grænna reyndu að gera breytingar á kvótakerfinu sem fór allt í skrúuna á síðustu metrunum að reyna að innkalla veiðiheimildir og endur útluta með öðrum hætti og hafa stóra legupott og annað þvílíkt en það tókst þó að koma svo strandveiðum á og var það þetta vel en þá sýndi það sig að fjármagnseigendur og fjármálakerfi sem slíkt að það barðist þetta bara hart gegn einum breytingum þegar það voru þeirra hagsmunir að hafa þetta eins og þetta væri og það mátti ekki hrófla við neinu, það er allt upp í loft varðandi við og annað því að fiskurinn í sjónum var þetta bara orðin í raun veðsettur. Svo að það er þetta varðandi fjármagnseigendur í landinu, þeir hafa ótrúlega mikil völd og það endurspeglast í miður allt og mikið inn í stjórnkerfinu. VG var stofnað sem mótvægi við þessi völd? Já, algjörlega og ég bara trú ekki öðru en að þar sé ennþá fólk sem berjist gegn því að láta fjármagnið ráða för en menn þurfa að hrista upp í eigin stefnu og horfast augu við það að það er ekki hægt að gefa afslátt á öllu og tala ekki það menn eru bara að ganga fram með kolranga stefnu sem rýmar ekkert við þeirra eigin stefnu. Ég ger mig fulla grein fyrir því að oft þarf að málamiðla og menn ná ákveðnum málu fram en ekki öllum og þurfa að kyngja einhverju málu sem þeim kannski ekki að skapi í samstarfi. Þannig er nú bara lífið að þarf ofta málamiðla. En menn verða að setja einhverja girðingar hver mikið er hægt að málamiðla og fara ekki að flytja stefnu annarra flokka af eigin frumkvæði eins og hefur gerst í þessum sjávarútvegsmálum undanfarin 3 ár og að hækka kvótaþaki hjá stórútgerðinni er þetta bara tabú og fara að koma með frumvarp í lagareldi þar sem er verið að tala að það sé engin tímalengd ótímabundi leyfi í stefnu VG er þvert á móti talað að það þurfa að vera tímabundi leyfi og endurúthlutanar hvort sem það er í lagareldi eða í sjávarútvegi. Þú ert hætti í VG en ertu hætti í pólitík?
lífið þetta bara pólitík og ég ekkert hægt í pólitík. Ég bara held áfram að hafa mína skoðanir og reyna að leggja mitt af mörkum til þess að efla hag landsbyggðarinnar og þeirra sem eiga undir högg að sækja í samfélaginu. Þetta kemur því umhverfi og ég var í verkfallsmálum og forystu hér á Vestfjörðum í mörg ár og stóð í erfiðu verkfalli hér á árunum áður, 5 vikna verkfalli sem verkakona og ég bara baráttukona í eðli mínu og ég verða að fylgja minni samvisku þó að ég viti að oft þrautfúlt að vera í pólitík vegna þess að maður næri ekki þeim árangri sem maður vildi. En nú hefur verið að ræða stöðu VG og það sem svona sagt í svona kjaftaþáttum að nú þurfi VG að fara í ræturnar og verða róttækari og rífa það upp og svo líka sagt að Svandís Svavarsdóttir geti orðið formaður ef hún vill og hún væri líklega karakterinn sem helst myndi geta þetta. Það sem að í þinni gagnrýni að það sem að þau atriði sem þú ert að gagnrýna eiginlega öll sem að hafa orðið til og verið mótuð undir stjórn Svandísar í matvælaráðuneytinu. Þannig að Svandís ekki framtíðar formaður VG að þínum mati? Ef að það verður niðurstaðan þá held ég að hún þurfa að breyta mjög taktík og opna meira sinn skilning á ólíku viðhorfi og innan hennar eigin flokks og horfa til stefnunnar og hlusta á fólk sem að berjast fyrir sömu stefnu og hún ætti að gera í Vinstri grænum. En ég ætla ekki að segja það getur vel verið að það verði niðurstaðan en ég hefði gjarnan vilja sjá að það yrði reynt að stokka bara vel upp í þessu öllu saman og horfast í augu við það að það hafa verið mistök gerð. Margir góðir hlutir hafa náðst fram eins og varðandi þetta nýja frumvarp örorkulífeyriskerfið og skólamáltíðar og þrepaskipting á skattkerfinu og lækkaðar greiðslur í heilbrigðiskerfinu til almennings og annað þvíumlíkt. Og það hefur verið mikið uppbygging í samgöngumálu og margt gott hefur verið gert. Bæði í umhverfismálum og loftslagsmálum og annað þvíumlíkt. En mér finnst að vanta þessa breidd í flokkinn eins og hann var þegar hann var stofnaður og endurspeglaðist fannst mér þennan tíma sem ég var inn á þingi þessi 12 ár að það var fólk úr öllum áttum sem hafði þekking og skilning á ólíkum málaflokkum vítt og breitt landið og mér finnst það bara vanta orðið innan VG að leggja áherslu á þetta flokkur sem á að vera á landsvísu og þarf að lyfta upp sjónarmiðum allra þeirra sem búa í þessu landi og vera ekki of einstrengislegur með einhvað sem þeir sjá að ekki að ganga upp og fær litlar undirtektir eins og í sjávarútvegsmálum. En ertu að vísa flokki það sem að hefur svona slitnað á milli grasrótarinnar og forystunnar og grasrótið þá þar leiðandi ekki endurnýja sig og kannski ekki með jafn mikla breidd og var áður vegna þess að fólk sem þar upplifir það að þeirra raddir heyrist ekki upp til forystunnar. Því miður hefur orðið svolítið það og ekki bara í þessu málaflokki. Það hefur verið auðvitað gagnrýni úr ýmsum áttum þó að ég hafi haldið þessari gagnrýni kannski sérstaklega fram varðandi þessi mál. En þá veit ég að aðri málaflokkar hafa verið viðkvæmir og núna á að fara að stað með umræðu mikla uppbyggingu til dæmis á vindmyllum sem ég mjög skeptisk á og fleiri. Og ég held að það sé bara komið tími til að menn svolítið skoði inn á við og skoði hvað hefur verið velgert og hvað má betur fara en taki virkilega mark á þeirri gagnrýni sem lögð fram af góðum hug af fullt af fólki mér og öðrum og taki mark á henni því að einhver þingflokkur aldrei neitt eiland, það þörf á fólki vítt og breitt landið til að tala fyrir þeirri stefnu sem liggur fyrir og það þarf að vinna með hana áfram til þess að efla aftur flokksstarfið í landinu. Já, en það kemur í hlut annarra að reisa þennan flokku við, þú ert farin. Já, ég auðvitað bara til staðar en ég ekki farin öðruvísi en það að ég hérna til staðar og mitt hjarta slæru þetta með þessum málefnum sem á stefnu Vinstri grænna en hvort að
nú ég finni mig aftur í þeim flokki, verður bara komið að ljós að ég ekkert að fara að stökkva í einhvern annan flokk bara til að gera það. En ég vil bara að það verði rekin hérna sem öflugust vinstri og félagshyggju stefna í þessu landi þar sem áherslur á málefni landsbyggðarinnar eru til staðar, ekki bara að nafni til heldur í alvöru, og mér finnst bara vanta mikið upp á það að raddir sem tala fyrir öflugri landsbyggð séu inn á Alþingi, að þekking á málefni landsbyggðarinnar að svo þekking sé að fjara ansi hratt út af Alþingi og það séu bara hagsmunaraðilar stórir sem passa upp á sitt og það sé allt of mikið samþjöppun hvort sem að það er í sjávarútvegi eða nú samdráttur í landbúnaði og menn tala að byggja þar upp öflug verksmiðjubú og þessi hefðbundna fjölskyldubú borgir sig ekki lengur. Og ferðaþjónustan þetta að líka fara í þann farveg að það eru stóru aðilar sem stýra þar ferðinni. Svo það að mörgu að hyggja og fólk þarf að svona hugsa hvernig samfélag viljum við sjá hér til lengri tíma fyrir börnin okkar og á að vera gott að búa hvar sem á landinu og geta valið sér atvinnu og án þess að þurfa að vera undir helnum á einhverjum stórum fyrirtækjum. En þegar maður skoðar, Lilja, hvernig fólk á í landsbyggðarkjördæmunum kýs, að þá kýs það helst Sjálfstæðisflokkinn og Framsóknarflokkinn sem eru gæslumenn hinna stóru hagsmuna sem þú ert að tala að ógni byggðjónum út á landi. Og það sama á við þegar maður skoðar kjör í sveitarstjórnir, að þetta eru stóru flokkarnir út á landi og það eiginlega lítið mótvægi við þá, sérstaklega núna þegar VG gefur eftir. Að þetta er það sem fólki út á landi vill. Að ég komandi úr litlu sjávarplássi Suðureyri sem skilst nú að þú hafir einu sinni verið að vinna. Að þá þekkir maður auðvitað það að það auðvitað alltaf ákveðin, hvað má segja, tilhneiging til þess að treysta á að þessi stóri sterki að hann hugsi betur hans hag heldur en kannski einhver annar sem kannski mun ekki fá að ráða ferðinu þá hann hafi fallið fyrirheit. Að þetta held ég að sé og hafi verið svolítið tilhneigingin gegnum árin að Framsóknarflokkurinn og Sjálfstæðisflokkurinn eru þessi stóru flokkar sem bjóða breið út faðminn og lofa öllu fögru og það sé best að lenda í stóra partíinu sem vinnur alltaf heldur en að fara að taka séns á hinu því þá ert þú kannski settur niður hvort sem atvinnulega séð eða með öðrum hætti eða fer nú eitthvað að rugga bátnum. Og það þekkja þetta menn í gegnum tíðina að það hefur ekki alltaf verið klappaði þeim. Þeir klappaður upp og kallaði bölvar kommunistar eða kusu ekki Sjálfstæðisflokkinn eða Framsóknarflokkinn og ekki fengið kannski fyrirgreiðslu sem eðlileg væri og annað þvílíkt. En ég held nú samt sem betur fer að þetta sé nú eitthvað að breytast og fylgispekt við flokka að breytast líka. En ég held að vanti bara líka í samfélagið meiri, hvað maður segir, dýpt á umræðuna og skilning og menn sé ekki bara að hlaupa til eftir einhverju fyrirsögnum frá degi til dags eða Facebook-færslum og að fólk hugsi að pólitík bara lífið sjálft og hvernig þú vilt sjá það þróast með þinni fjölskyldu og hvernig hag þinna fjölskyldu heilt yfir og almannahagsmunum best borgið og þá þurfum menn aðeins að hugsa dýpra heldur en ákveða sér bara kjördaga sem skilst í forsetakosningunum að stór hluti þjóðarinnar hafi bara ákveðið sig að kjördag hvað það ætlar að kjósa eins og væri bara að velja tölur og lottó. Að lífið bara svolítið flóknara og að þarf að taka meiri ábyrgð á sinni ákvörðun hvað þú kýst til þess að það endurspegli þá hvernig niðurstaðan verður. Lilja, takk fyrir þetta spjall. Það vonandi að það verði svona endurreisn og upplifting á pólitíkinni út á landi að það held ég sé náttúrulega flestum ljóst að forysta þessara tveggja flokka í landsbyggðarkjördæmunum ef þú horfir til svona síðustu 40 árið eða svo hefur ekki leitt til styrkingar landsbyggðarinnar þvert á móti heldur styrkingar stóra fyrirtæki þar. En ég beð heilsa öllum á súanda. Já, takk fyrir það.
Þetta var Lilja Rafney á Skútafirði en við ætlum að sitja hérna áfram og reyna að átta okkur á þessu samfélagi sem breytist sífellt. Haldi skottið á því, næsti kafli eftir augnablik. 60% Eflingarfólks á erfitt með að ná endum saman. Hvernig hægt að réttlæta það? Efling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Já, komið sæl og blessuð. Við ætlum að reyna að halda áfram að kryfja þjóðmálin hér á Samstöðinni. Í gær heyrðum við sagnfræðing, konu, ræða það að almannaútvarpið okkar, ríkisútvarpið, sinnir ekki lögbundnum skyldum kemur að fræðslu hlutverkinu. Þar hreinlega ekki verið að starfa í samræmi við lög. Nú, sumir hafa talið sig fundið svipuð mein í grunnskólakerfinu og þar hefur verið mikil umræða undanfarið það hve illa íslensk börn koma út í samanburði við þær þjóðir sem við berum okkur saman við í svokallari PISA-könnun. Það ekki nema svona vika síðan síðustu mælingar úr PISA-könnun voru kynntar hjá stjórnvöldum hér á landi sem sýna það að í skapandi greinum eða skapandi hugsun, skapandi hlutarnámsins eru við Íslendingar enn eftirbátar. Þetta töluverður skellur fyrir Íslendinga því við höfum oft talið okkur trú það að þótt töluvert hafi skort upp á aga og svona sitthvað í þessu samfélagi þá séum við svo skapandi og við séum svo listræn og við séum svo frábæri að fá nýjar hugmyndir og koma með frumlega vinkla á það að leysa vandamál og svo framvegis og ég hef fengið hér í stúdíu til okkar við Rauðaborðið mann sem hefur mikla reynslu af skólamálum. Hann heitir Jón Pétur Símsen, aðstoðarskólastjóri í Réttarholtsskóla. Vertu velkominn. Já, takk fyrir að fá mig. Ef við bara víkjum okkur beint inn í þennan síðasta hluta PISA-könnunarinnar sem hefur verið kynntur núna á íslensku þjóðinni, bara áframhaldandi svartar niðurstöður, við erum bara töluvert undir meðalagi íslensk börn. Ertu sammála því sem ég sagði áðan að þetta var ákveðin skellur? Já, þetta hangir allt saman, lesskilningur og þetta, þó að fólk hafi viljað halda öðru fram eins og þú kannski nefndir hérna í inngangnum að það verið að benda á einstaka fólki eins og Sigur Rós og Sigurmúlana og einhver einstaka íþróttamenn að við stöndum okkur svo vel og þess vegna eru við skapandi og frjó. Ég hef haldið öðru fram að ég hef talað um þetta að sköpun, hún á sér náttúrulega rætur í bara hugtakaskilningi og orðaforða. Því að sköpun ekkert annað heldur en bara hugsanir okkar og ef við höfum ekki orðið yfir hugsanir okkar þá getum við ekki skapað. Þannig að þessa niðurstöðu komum mér bara ekkert á óvart. Kannski það sem hættulegast í þessu það að stór partur eða ákveðin partur skólakerfisins, ekki stór, hann frekar lítill, hann hefur haldið allt öðru fram að með því að grauta öllu saman og að fólk ætti að reyna bara að finna upp eitthvað út úr tómarúmi, að það myndi gefast vel. En sem betur fyrir þetta að mæla marga hluti og þessar PISA-niðurstöður, það eru 28 ríki innan OECD af 38 sem tóku þetta og þar á meðal við. Og þetta eru mjög fróðlega niðurstöður en ekki í raun kom mér alls ekki óvart. Því að skapandi hugsun og gagnrýnin hugsun, þetta byggir allt á því sama sem PISA-prófi mælir síðan í grunninn, sem hugtakaskilningur og orðaforði. Já, þetta sem sagt valkvæður þátttökuhluti. Já, þetta valkvæður þátttökuhluti og þetta var nýtt og sem betur fer ákveðu við Íslendingar að taka þátt því að það skiptir máli, svona mælingar skipta máli. Já. Þannig að kerfið okkar, grunnskólakerfið og leikskólarnir, þetta kostar rosalega mikla peninga og það óásættanlegt að við fáum þetta út úr kerfinu og í raun erum við að brjóta grunnskólalög að því markmiðagrein grunnskólalega sendir að við erum að undirbúa nemendurinn til þátttöku í lýðræðis þjóðfélagi og ef þú getur ekki skilið einfaldan upplýsingarteksta og ert ekki færi að taka saman þekking og upplýsingar og búa til eitthvað nýtt, þá ert ekki færi að taka þátt í lýðræðis þjóðfélagi. Nei, þú þarft að vera læs og þú þarft að öðlast þjálfun í því að bera upp þitt mál. Hárrétt. Það minnir mig á það að einu sinni bjó ég í Wales og þar var 7 ára gömul fósturdóttir mín, hún fekk á þeim tíma þjálfun í því að koma fram.
mér var sagt að 2 eða 3 árum síðar væri velskum börnum kennt að skrifa viðskiptabréf og svo framvegis. En hér höfum við svona frá ári til árs, ég foreldri, bara svo ég segi það, ég á ennþá börn í grunnskólakerfinu, ég hef átt börn í leikskóla og grunnskólakerfi síðan 1989 og mér hefur fundist einmitt þetta sem að þú nefndir og þetta sem ég var að tala með Ríkisútvarpið, að það væri mjög á mörkunum að hægt var að halda fram að laga skyldu væri hér framfylgt og við fáum það einhvern veginn staðfest með þeirri hnignun sem að mælist hér í íslenska grunnskólakerfinu frá ári til árs, ekki satt? Jú, þetta í raun ekki boðlegt hvað þetta fær litla athygli. Bara frá 2018 höfum við tapað 2 skólaárum. Samt sem áður voru í skólana mest opna í COVID að held ég öllum ríkjum í heiminum. 2 skólaárum frá 2018. Já, það þýðir það að börn 2018 fengu 10 ár í kennslu, það fengu börn sem útskrifust 2022, það fengu 2023 fyrirgefið, 8 ár. Þannig að það er búið að taka 2 ár af bara frá þeim tíma af börnum og útsvarið hefur ekkert lækkað, fjárausturinn inn í kerfið hefur ekkert lækkað. Við erum bara rangri leið og það sýna það því miður höfum við ekki, fáum við ekki tölur oftar, við fáum á 3 ára fresti með PISA því að allar aðrar mælingar sem mæla árangur, samræmdar þannig mælingar, þær ekki til staðar, þannig að við bara ausum peningum inn í kerfið, kennarar að reyna að gera sitt besta og stjórnendur, en þeir sem stjórna og bera ábyrgð, hvar eru þeir? Ég hef ekki verið var við það að þeir komi fram og segja, heyrðu, ég hef ekki staðið mína plikt, það hefur verið hnignun hér frá aldamótum fyrir utan árið 2009, það sem var aðeins hækkun. Hvar er þetta fólk sem ber ábyrgðin á stöðunum eins og hún í dag? Þú veist, tala íslenska stjórnmálamenn. Já, íslenska stjórnmálamenn og embættismenn á sveitarstjórnarstigi. Embættismenn á sveitarstjórnarstigi, útskýrðu það aðeins betur fyrir mér. Já, það bara skólaskrifstofur og þeir sem stýra skólamálum, þeir sem leggja línurnar í menntastefnum og stýringu innan sveitarfélagana. Sveitarfélagin ber ábyrgð grunnskólanum, ríkið búið að framselja grunnskólana til sveitarfélagana og þetta fólk, það bara að segja, já, þetta ekki góða niðurstöður, þetta graf alvarlegt og svo bara gerist ekki neitt. Og það búið, það bara sama ræðin og þú flettur fréttum frá 2018 sem niðurstöðuna komast 2019. Það bara sömu fyrirsagnir og svo 2016 sömu fyrirsagnir, 2013 sömu fyrirsagnir. Þetta allt sömu fyrirsagnir og mjög mikið sama fólkið og sama stefna sem við líði og það verður engin breyting og það verður engin breyting 2025 heldur. Það verður bara verra og það alveg ljóst vegna þess að við erum að fjarlægjast það sem skiptir kannski svona mestu máli í grunnskólakerfinu, það svona samband nemenda og kennara. Við erum að fjarlægjast þetta alltaf verið í einhverjum skjám, krakkarnir að vinna meira svona einhvers staðar hér og þar, þeir eru ekki missa tengslin við kennararnir sína, þetta alltaf að auka svona og félagsfærnin eins og hún bara sýnir í skýrslunni 2018, við vorum eftirst í Evrópu í félagsfærni. Þannig að börn hérna á Íslandi, allsnægtar landinu í Íslandi, þau eru bæði þannig að þau geta ekki skilið upplýsingateksta, einfaldan, og félagsfærnin hrakar. Þau eru að taka upp síman og hringja í fólk. Þetta allt komið inn í einhvers konar skilaboð og annars líkt. Þannig að félagsfærnin sem grunnþátturinn í mannlegum samskiptum, henni fer hrakandi líka. Þannig að við erum ekkert á góðum stað með þetta og ég óska bara eftir að einhver axli ábyrgð á þessu. Hvað eru þær þjóðir sem að standa sér best í menntamálum, Evrópuþjóðir sem við horfum til, sem fyrirmynda þessum efnum, hvað eru þær að gera öðruvísi en við? Ég veit að Finnar stóðu sér mjög vel, en síðan þegar þeir fóru að appa upp eftir okkur, þá fóru að molna undan þeim, þannig að þeir eru ekki á sama stað að þau voru. Hvað eru þjóðir að gera betur öðruvísi en við? Ég veit að Svíar til að hætta með skjáinuna. Þeir ætla að fara stíga aftur inn í svona grunninn. Ég veit til dæmis að það eru mælingar af þeim löndum sem að standa sér betur en við. Það eru svona, menn fylgjast með því hvort að börn séu orðin læs eftir fyrsta og annan bekk. Öll börn geta orðin læs eftir annan bekk, svo lengi sem það ekki bara svona líffræðilegar mengallar á því að þau geti ekki lært að lesa, einhvers konar lesblinda. Eru nágrannar þjóðir okkar með samræmd próf?
Já, það er misjafnt eftir þjóðum, en það eru mjög mörg lönd, ég held að það er ekkert ríki í heiminum sem er ekki með neina samræmdamælingar á leik, grunn, framhalds- og háskólastigi. Við erum eina held í þjóðin. Af hverju eru við eina þjóðin? Það er bara nákvæmlega spegilmynd skólapólitíkurinn sem hefur ríkt hér bara frá því að sveitarfélögin tóku við. Þá er stöðugt verið að reyta utan á þessar litlu mælingar sem hafa verið. Er það til að spara pening? Nei, þetta er bara skólapólitík. Það er bara talið að mælingarna stýri skólakerfinu nóg mikið. Ég segi, mælum það sem á að mæla. Þú veist, þær mælingar get ekki mælt allt, en mælum það sem á að mæla, þá vitum við allar hvað við erum stödd og hvert við erum að halda. Ef við mælum ekki neitt, þá vitum við ekkert, við nefnum á 3 ára fresti og við finnst alltaf koma okkur í opna skjöldu, allavega svona ákveðnum hópi þeirra sem stjórna, að hversu illa okkur gengur. En það er bara þannig, ef við breytum engu, þá gengur okkur ekkert betur næst. Það er bara að við reynum sömu hugmyndina aftur, það mun okkur ekkert ganga betur. Nei, og þótt að kunna vera skellur fyrir börn að ef þau upplifa það að staða þeirra í skólakerfinu er yfir veikari heldur en þau vonuðust eftir, eða foreldra þeirra, skellur fyrir alla fjölskylduna sem gæti þá kannski leitt til inngrips. Þótt þetta sé kannski óþægilegt að fá þessa mælingu, ef hún er ekki góð, þá er nú sennilega ekkert þægilegra eða einfaldara að fá veruleikann framan í sig einhverjum árum síðar. Þegar við köllumst full orðin eða erum að nálgast að verða við verðum bara brottfall í framhaldsskóla og þetta það er í raun, við verðum að taka lífsgæði og tækifæri af börnum með að hafa þetta svona. Helmingur drengja, hann skilur ekki það sem fer fram í fréttum. 1/3 stúlkna skilur það ekki heldur. Og samt eru fréttir sko mjög einfölduð útgáfa af flóknum veruleik. Já, og hvernig heldur þú veist að sterk hagsmunaöfl get ekki stjórna þessu fólki þegar framlíða stundir með öllum þeir áróðri sem að smeyja inn í alls konar bergmálshella og algoritma samfélagsmiðluna. Þú veist, þetta lýðræðið er bara í stór hættu út af þessu og það virðist ekki margir allavega að spá í það. Og stjættaskipting eykst, munur á milli þeirra sem eiga og geta og hinna sem gera það ekki, hann eykst. Og þetta er, að mínu mati, mesta þjóðfélagsmein okkar Íslendinga sem stöndum frammi fyrir núna. Og við sjáum bara áherslunar í þessu. Að við fengum PISA-niðurstöðurnar í desember og svo koma áramótin, það sem að vera rifið það sem gerist markvert á árinu. Forsætisráðherra sem var þá talaði ekkert um þetta og fréttaannálar bæði Stöðvar 2 og RÚV, það var ekkert talað um þetta þar. Nei. Þannig að þú veist, áherslan á þessi mál er afar takmörkuð. Þessi sópaðandi teppið. Já, en þú ert hérna að tala um mig sem ég tel mjög jákvætt. Það er ekki víst ég væri að því að ég ætti ekki sjálfur börn í grunnskóla. Nei. Af því að ég er svo og ég er gamall, ég er að vera 60 og það er ekkert gamall. Og ég get borið saman bæði minn feril sem nemanda í skóla fyrir öllum þessum áratugum og svo get ég borið saman skólagöngu barnanna minna á löngu tíma og ef þessi veruleiki væri ekki fyrir framan mig og ég heyrði ekki gagnrýnisraddir barnanna minna, þá er ekkert víst að ég væri meðvitaður fyrir mikilvægi þess að setja þetta á dagskrá. Þarna það sem þú varst að segja núna er ákveðið lykilatriði. Það er vegna þess að við skoðum bara hverjir þessum stjórn og í efstu lögum menntakerfisins. Það er fólk sem hefur gengið vel í skóla, langoftast, og það eru mjög töluvert mikla líkur á því að þau eigi börn sem gangi vel í skóla. Það er fylgni þarna á milli. Fyrir vikið horfa þau framhjá, þeir finna að þetta brennur ekki á þeim, eins og þú bara lýsir hérna sjálfur, að þú tengist þessu beint, og það er bara þannig með okkur mannfólkið. Ef við finnum ekki beint á okkur eigin skinni, þá höfum við engan áhuga á því. Ég var að segja að forréttinda fjölskyldunar, þær búi yfir nægilega miklum resursum til þess að þótt skipið sér hægt og rólega að sökkva, þá bjargist þeirra eigin börn. Já. Og þeir pæli, ég held að það sé ekkert markvisst að pæli í það þeirra eigin bjargist, en bara eins og þú lýstir því, þú ert að kalla á mig hér að því börnin þín að kvarta, ef þau var ekki að kvarta líka samfélagsumra. Þetta er ekki bara persóna. Nei, ég veit, en það er samt, það er á við okkur öll, ekkert bara þig, heldur líka mig og alla aðra, það sem tengist okkur beint. Ef ég er fluguveiðimaður, ef ég heyri hvað fluguveiði í fréttum,
þá sperri ég eyrun. Þannig þetta bara, við tengjum rosalega mikið við okkar eigin raunveruleika og raunveruleiki þeirra sem í forréttindastöðum og geta hugsa vel börnin sín og hafa tíma og þrek og getu til þess. Svo eru hinu börnin sem komum kannski erlendi bergi brotin, ekki með íslensku sem móðurmál, jafnvel ekki ensku. Hvernig hugsaum þessi börn? Við erum að fá inn til okkar í skólan 2-3 börn á mánuði sem tala kannski ekki íslensku eða ensku og þau bara koma inn í skólana og það bara valla hent til þeirra björgunarhringur. Nei, sko þetta eru eins og mér skilst á þeim sem á krökkunum mínum meðal annars. Já. Og öðrum sérfræðingum því að hver meiri sérfræðingur í skólastarfi heldur en nemandi sjálfur. Nei, nákvæmlega. Að mér skilst að þetta séu nokkur atriði sem að þurfi að laga. Þessi skóli án aðgreiningar. Er þetta hugmynd sem gengur upp? Ég held að svona almennt agaleysi skipti meira máli heldur en skóli án aðgreiningar. Þú veist, ef við myndum taka það úr sambandi, þá væri ennþá þetta svona ákveðna agaleysi og virðingaleysi gagnvart skólanum inn í kerfinu. Ég held að sé of mikið einblínt á það að skólan aðgreiningar sé einhvers konar meinsemd inn í kerfinu, þrátt fyrir að það séu þættir þar sem þyrfti að laga. En þessi klassísku rök sem alltaf heyrast að það hefði þurft að bæta við 2 starfsmönnum, ekki endilega kennaramenntuðum, til þess að útfæra þessa hugmynd. Já, það er alveg hárrétt. Það vantar mannafla inn í skólana til að útfæra þessa stefnu eins og hún á að vera útfærð. Það er algjörlega örugt og það í raun og það sem hefur bara gerst með samfélagi, það er verða meira los og meiri firring í samfélaginu með tilkomu samfélagsmiðla og skjánótkurnar. Fólk meira eitt í sínu horni að gera eitthvað og upplifa eitthvað eitt en ekki sameiginlega með fjölskyldunni. Fyrir vikið minnkar allt umræðuefni innan fjölskyldunar. Ef allir eru að upplifa sitt konar hlutin þá höfum við ekkert að tala um. Og þetta berst líka inn í skólana. Það verður meiri svona einstaklingshyggja og meiri svona eins og ég segi lausung og firring og krakkarnir ef þau eru kannski marga klukkutíma á dag í skjám, þar sem þau eru bara sjálf eða þá að spila tölvuleiki við ykkur aðra, þar sem þau eru ekki í beinum persónulegum samskiptum, þá verða þau bara síður hæf til samskipta og það á líka við okkur fullorðna fólkið. Það er ekkert sem bendir til þess að ríkið sé að fara að skaffa meira fjármagn til þess að mæta þessum breytingum sem urðu með skóla án aðgreiningar. Það koma af og til einhverja innspýtingar en þær eru alltaf svona tilvílunarkenndar og svona bútasöms markaðar. Svo er annað sem ég langar að nefna við, það er gæði kennaramenntun, eða sem sagt, gæði kennaramenntun, það getur við sagt. Fyrir nokkrum dögum heyrði ég í mannesku sem að segir að kennaranemar, þeir geti svona selektíft komist fram hjá núna hlutum eins og starffræði. Að þeir komist í gegnum kennaranámið án þess að læra þá starffræði sem áður hafi verið og það séu ekkert rosalega góð skilaboð inn í kennslustarfið og inn í skólana að við sem fann að gefa afslátt á kennaramenntuninni og það er oft verið talað um það að það hafi orðið bara svo ég segi það á mannamáli þótt að einhver verði brjálaður. Það er oft verið talað um að það sé atgervismunur á þeim hópi sem að leitar í kennslu síðustu áratugi og var til dæmis þegar ég var krakki. Við vitum líka að það hefur verið mikil virðingarmunur gagnvart grunnskóla kennara starfinu. En bara þetta sem meinsemd, hvernig bregstu við því? Já, ég held að skólarnir eru bara jafn sterkir og mannauðurinn og stefnan sem fyrir hendi. Þar. Stefnan greinilega ekki góð, við sjáum það. Mannauðurinn, auðvitað hann misjafninn á skólan og þetta hefur hvort að við hnignað mannauðunum innan grunnskólana miðað við það sem var fyrir 30-40 árum. Ég held allavega að virðingin hafi minnkað fyrir starfinu og hverju erum að kenna. Ég gerir mér ekki alveg grein fyrir það, kannski bara virðingin sprettur kannski innan frá okkur bara sjálfum, við höfum bara að bera sjálf meiri virðingu fyrir okkur. En það sem skiptir bara ofboðslega miklu máli, við fáum rjóma mannauðs inn í kennararnám og ég held að við getum gert töluvert betur þar þó fullt af flottum kennararnámum séu, þá gætum við gert enn betur og hætt svona einhvern veginn að upphefja störf sem eru, ég vil nú ekki tiltaka eitthvað störf, en það sótt kannski, það auglýstar 5 stöður og það kannski 150 sem sækja þessu stöður og þetta eru stöður sem ekkert rosalega hátt borgaðar
en síðan ef það verið auglýst eftir kennurum þá sæki kannski engin réttindakennar þær stöður. Þannig að þetta svona kannski sá veruleiki sem blasir við stjórnendum skólana að mannauðurinn sem sækir stöðurnar, þú getur kannski ekki endilega valið úr ofboðslega stórum hópi af sterkum umsækjendum. Og það alltaf, ég bara finn það hérna í Reykjavík að raunveruleikinn sá sem betur fer hefur maður getað ráðið ágætis hópa af kennurum, en við erum ekkert sterkar heldur mannauðurinn sem inn í grunnskólanum. Það fólki sem skiptir máli en ekki kerfin. Já, en þessi umræða með að það sé verið að létta fólki að verða kennarar með því að það sé að skauta fram hjá starffræði og slíku sem að... Já, en það er ég hef ekki grandskoðað kennsluskólana í HÍ, en ég hef heyrt þetta líka og ég held að þetta sé rétt, ég hef séð svona sterk rök farið fyrir því. Og ég held að við getum alveg sagt það við þeir sem að mennta kennarar í Íslandi, þeir þurfa að gera það sig í brók. Af því að það eru kennararnir okkar sem eru úti á Akureyrinum sem hafa bara verið í kennaranámi annarkvort í Háskóla Íslands eða Háskólanum Akureyri. Og þar mannauður ræktaður upp í það að verða kennari og það þarf greinilega að breyta einhverju þar líka. Því að það fólki sem við verðum breytingin fólkið og svo stefnan sem þeir sem bera ábyrgðina setja. Þannig að við þyrftum að auka kröfunar inn í kennaranámið og í kennaranáminu töluvert mikið, því að þá kemur líka virðing með því að það þú fréttir að eitthvað nám sé erfitt en gefandi, þá munur fleiri sem eru svona dugandi sækjast í það nám. Þú ræddir áðan að sveitarfélögin væru náttúrulega með þennan málaflokk. Einu sinni var það ríkið. Já. Við útskrift HR nema helgina þá var þarna maður frá viðskiptaráði sem að var svona, hann var kannski ekki beint að tala fyrir einkavæðingu grunnskólana en hann var svona impra á þeim, hann var nokkuð harðorður og hann var að bera saman rekstrarform háskólans í Reykjavík og grunnskólana. Já, einmitt. Þetta hefur nú þótt ansi viðkvæm umræða á Íslandi að ef einhver hefur ætlað að þora impra á því að einkavæðing grunnskólana gæti verið lausnin, og við höfum svo sem mörg dæmi það í nágrannalöndunum að ójöfnuður hefur aukist og það er þetta klassíska að þú grefur undan ríkiskerfinu til þess að miðla þeirri hugsun til almennings að kerfið er orðið ónýtt, við erum að gera eitthvað róttækt. En ert þú sjálfur bara fylgjandi því að grunnskólakerfið á Íslandi á grunni þess að það sé búið að eyðileggja það, þetta sé ónýtt að verði einkavætt? Ég held að einkavæðingi sé ekki lykillinn að þessu. Það þarf bara að horfast í augu við hver staðan er og laga hana. Vegna þess að bara eiginlega eins og þú lýstir bara í þínum orðum rétt á hann að ef við farum einkavæða eitthvað kerfið sem er ónýtt og þá kemur einhverju skólar út úr því og þá væri hinir bara skildir eftir og ójöfnuð myndi aukast í landinu og tækifæri barna, við erum að hafa semst tækifæri að krökku núna með því að útskrifuðu þannig get ekki skilu einfaldar upplýsingarteksta. Ég held að það myndi bara aukast og ríkisskólarnir myndi sitja eftir. Skólar eiga verið jöfnunartæki, ég myndi samt segja það fyrir sjálfa mig að mér þetta ekki leiðilegt að maður hefði svona fleiri atvinnumöguleika heldur en að vinna bara hjá ríki eða sveitarfélögum, það verið ágætt að geta unni hjá einhverjum öðrum stofnunum, en þá ég hugsa sjálfum en ekki nemendunum, ekki börnin í landinu. Ef ég hugsa börnin í landinu, þá þyrftu við bara svona bera ábyrgð á þessu við erum að gera, mæla það sem við erum að gera, og ég held að svona einkavæðing hún væri svona ávísun á atgerðisflótta mögulega úr stéttinni að einhverju leyti inn í einkaskólana, og ég held að það myndi enn auka stéttaskiptingu. Já, ég held það, og auðvitað eru svona vísir að þessu með Hjallastefnunni og Ísaksskóla en það er ekki svona beinir svona kannski einkaskólar. Nei, en maður tekur eftir af því ég starfa minna vegna þá hef ég töluvert þurft að fylgjast með Alþingi. Já. Þarf bara að fylgjast með Alþingi. Akkurat, sem er skemmtilegt. Sem er mjög skemmtilegt. Já. En ég bara tók eftir því núna síðastliðin vetur í umræðum störf þingsins eða fyrirspurnum til ráðherra að það eru fleiri og fleiri þingmenn úr fleiri og fleiri stjórnmálaflokkum sem segja í rauninni það sama, að grunnskólarnir séu ekki lengur það jöfnunartæki sem þeim var ætlað að vera.
og svo svona liggur ósagt hvað ég að koma næst. Einmitt. En þetta ekki staðreind? Að þetta átti að vera jöfnunartækið. Við komum frá ólíkum heimilum og það voru kennarar, þeir byggu yfir agavaldi. Þeir gáttu sagt okkur hvað við áttum að gera. Það var ekki takt að það var ekki mannréttindabrót að bara kennari segði manni en það var hann fagmaðurinn í stofunni fullorðinn fagmaður. Auðvitað vitum við það alveg að það voru nemendur sem féllu á milli skips og bryggju. Kerfið var mjög hart, var miklu harðara en það er í dag, held ég, en það var náttúrulega skilvirkara og það var meiri ægi og það kom sumpart betri hlutir út úr því, bara svona svo ég skauti þess aftur, en hvaða leið er fær til þess að koma okkur aftur inn í þennan jafnaðarbúning sem grunnskólarnir voru þegar stórt er spurt. Sko, agi og agavald getur náðst með alls konar hætti. Það er að vera með ógnarstjórn og líka bara góð tengsl og virðing og væntumþykju. Og ég veit að það sem að upp í þeim skólasamfélagum sem ég hef verið í Réttarholtsskóla og Melaskóla, þar hefur þetta tekist bara alveg bærilega með góðum jákvæðum tengslum við allt skólasamfélagið, þekkja nemendurna, vita hverju þau eru. Ef að krakkarnir finna að þykir vænt um það og ef þú berð virðingu fyrir þeim, þá munið þau gera það fyrir þig líka. Það er miklu auðveldara að stjórna en þannig. Þú getur bara verið með stóran hópa úlingum, risastóran, að þau virða þig og vita hverju þú ert og vita að þú stendur með þeim og berð hag þeir fyrir brjósti, þá munið þeir líða þér. Það er bara þannig. Auðvitað eru einstaka nemendur. En hvernig einhverju jöfnuð? Hvernig nærðu jafnar? Með þessu að þú nærð tökum á og þú nærð stjórn inn í skólanum, bæði í skólanum og kennslustofunum. Fyrir vikið áttu auðveldra með að þú þarft að þá vera með ígrundað hvaða námsefni þú ert með. Og þú tryggir það nokkurn veginn eins og hægt er að það komist allir yfir það námsefni sem er svona ákveðin grunnur í þessu og þú verður náttúrulega að kenna að þau geti lesið. Og tryggja það að orðaforði námsgreinanna hann sé að þau læri hann jafnt og þétt frá 6 ára bekk og ég myndi segja bara úr leikskólum því að 96-78% nemenda er í leikskólum þá þyrfti bara strax að vera með markvissa orðaforða kennslu í leikskólanum. Ef þú bætir við nokkrum orðum á hverjum degi þá ertu komin búin að auka orðaforða nemenda ef þau komu í leikskóla inn í grunnskólan gríðarlega mikið. Ef þú heldur sér áfram í 6, 7, 8 og 9 ára bara upp í unglingadeildirnar, bara þetta að kenna þeim góðan orðaforða, námsorðaforða, það myndi auka jöfn gríðarlega. Við myndum hækka í PISA og það þýðir það að við erum að auka tækifæri nemendana, við erum að auka jöfnuð, við erum að jafna tækifæri nemenda eftir 10 ára skildanám. Það er ekki bara það niðurstaðan í PISA verið betri, það er aukaatriði. Aðalatriðið er að nemendur öðlis jöfn tækifæri eftir 10 ára skildanám eða 13 ára ef við erum búin að vera 3 ár í leikskóla líka. Og þetta, bara grunnurinn er að þau snái tökum á lestri, hafi mikinn og góðan orðaforða, geti tjáð sig í ræðu og riti, sé þokkali í starffræði og góði félagsfærni, þá verða þeim allir vegir færir. En ef kennari þarf að forgangsraða tíma sínum og hefur ekki allt á sínu færi að auka jöfnuð, að draga upp þá sem eru verstaddir eða hampa þeim sem eru bestir, hvaða leið á hann að fara? Það þarf náttúrulega bara meiri mannaflæn. Við megum ekki kaffara kennari í stórum hópum eða fjölbreyttum hópum. Annar vandi nefnilega er sá að hlutfall mjög góðra nemenda á Íslandi, það er bara að verða mjög lágt líka. Já, það lækkar og lækkar. Það lækkar og lækkar og þá erum við ekki að fæða á ykkur leiðtoga eða afburðafólk sem allar þjóðir, öll samfélag þurfa. Þú spurðum leiðir, við erum með svona einfalda leiðir við skóla hjá okkur, að krakkarnir velja sér hópa eftir hvað þið telja sér fyrir stadda í náminu. Þannig að þau velja sér, ég held að ég sé góður í starffræði og ég vel það hóp 3 og fyrir vikið söfnum við saman þeim krökkum og þeir safna sér saman sjálfur, þetta er þeirra val, ekki okkar val og það verða þá stórir hópar, kannski 28-30 manns í þessum hópum, menn þeir sem staða höllustu fæti, þeir fá meiri stuðning, það er kannski 10 manna hópar. Þannig að svona getum við svona nýtt mannauðin innan skólans og skilvirknin verður miklu meiri. Nemendur sem kannski hafa aldrei upplifað sér sem sigurvegara, allt í einu komnir inn í hóp þar sem þeir finna að þeir eru sterkir og ef þeir hafa áhuga á seinna meir að
að fara í aðra hópa sem þeir sjaldnast hafa áhuga á vegna þess að þeim gengur vel eða líður vel í einhverjum hóp með góðan kennara, það vill fólk ekkert skipta um hóp. En þetta er hort svona hornauga af sumum að krakkarnir fá að velja sér hópa eftir því hvað eru stattir í náminu. En þú ert mjög harður í orðum gagnvart stjórnvöldum. Já. Og enda síni tölfræðin það þarf aðeins að tukta þetta fólk til. Já. Og þetta mjög eiginlega bara andstyggilegu veruleiki á sama tíma og allir Íslendingar hljóta vilja að við séum með sem besta grunnskólakerfið og bara í heild sem besta menntakerfið og það er óbúslega mikið undir, framtíð okkar þjóðar er öll undir, þá er svona fullt af heilugum kúm innan kerfisins sem rífur bara kjaft og hver vísar á annan og enginn axlar ábyrgð einhvern veginn. Það get ekki orðað þetta betur. Við erum í frjálsu falli og það sem verst er, maður sér ekki að neitt sé að gera neitt róttækt í því. Það er bara hárrétt hjá þér. Og ég er harður vegna þess að það eru börn sem eru undir. Þetta er framtíð barna. Ég hef engan áhuga því að vera starfa í kerfi þar sem framtíð barna er stemt í voða. Það er sko framtíð okkar sem Íslendinga og svo bara einstaklingarna sem eru þarna undir. Svo fáum við ekki svona vita niðurstöðunar úr úr PISA-prófinu. Þannig að foreldrarnir sem eiga sér börn sem get ekki lesið til gagns, þeir viti ekki að þetta eru börnin þeirra. Þeir hafa ekki hugmynd það. Þess vegna er náttúrulega líka bara, þessna erum við svona fljótuðu svoðandi að feigða rósi líka því að foreldrarnir halda kannski að börnin þeirra séu miklu betur stödd en þeir eru stödd og hafa ekki hugmynd það að við mælum ekki neitt námsárangur nema þetta PISA-próf á 3 ára fresti. En komdu með það svona undir lokin áður en ég sleppi út í góða verið. Bara komdu með það á 2 mínútum hvað raunverulega þarf núna til þess að ná viðspyrnu, til þess að þú getur bara selt ungum foreldrum Íslands að það sé eitthvað vit í því að búa til börn að verði sæmilega séð þau að það mun ekki bara mæta þeim vanræksla í menntakerfinu og þau þurfi bara stökkva stað til annarra landa til þess að bjarga framtíð barnanna þeirra. Ég veit ekki hvort ég geti leyst þessa lífsgátt á 2 mínútum en það sem ég sé allavega fyrir mig sem skiptir miklu máli að allir starfsmenn leikskólana tali mjög góða íslensku og sé að tala við börnin allan daginn, hvort sem það er stuðningsfulltrúar, matráður, leikskólakennarar og deildarstjórar, það sé alltaf að tala við börnin, ég veit þetta gert, en bara að það sé allir í leikskólanum sem tali góða íslensku, matráður nýti tíman sem að hann kemur kannski með matinn inn og tali þá hvað er í matinn og þannig eykst orðaforðið barnanna. Við tengjum saman kynslóðir, ég varpa þeirri hugmynd fram að fá fólk sem er hætt að vinna en hefur áhuga að fara og láta gott að sér leiða, fara á smá námskeið og það fari inn í leikskólana og lesi fyrir börnin eða segi þeim sögur og nú nýti orðaforðan því að fólk sem er fætt 1960 og seinna, ég held að það búi gríðarlega fallegum og góðum og miklum orðaforða sem að geti skilast til yngri kynslóða með að tengja saman þessar kynslóðir. Síðan strax í grunnskóla sem er skildunám að við tryggjum það að allir nemendur sem ekki eru með eitthvað svona líffræðilegar hamlanir verði læsir eftir annan bekk með mælingum. Við fylgjumst með þegar barnið er búið að læra 5 stafi, þegar barnið er búið að læra 12 stafi, sendum það heim. Jón Pétur er komin á F núna. Hann kann að tengja saman F og á. Hann getur sagt fáni. Þegar við gerum fólk svona meðvitað stöðu barna þeirra stanslaust, þá verða foreldrarnir miklu áhugasamir það, horfa framfæri barnanna. Þetta þurfum við að gera, við þurfum að vera með mælingar og tryggja það að þessum grunni sé náð. Honum er ekki náð í dag. Þetta er ekkit rosalega flókið það sem ég er að segja. Það er að byrja á leikskólanum, það sé töluð íslenska það, þessu böðuð upp úr íslensku. Síðan séu mælingar alveg bara þéttar þangað til allir nemendur sem geta líffræðilega séu orðin læsir eftir annan bekk. Þegar ef við náum þessu, þá verður hitt allt miklu auðveldara. Þú getur ímyndar að vera inn í skóla 1., 2., 3., 4., 5., 7., 7., 8., 9. og 10. bekk. Þú skilur aldrei það sem fer fram í kennslustofunni. Hvernig heldur þú komið til með að haga þér? Eftir 10 ára þjáning og afplánin inn í skólanum, þú skilur ekki neitt. Þetta er ekki boðlegt og við verðum sem íslensk þjóð, við verðum að fara að tala við börnin okkar, við verðum að fara að lesa fyrir þau, þá er ég að horfa til foreldrana, því að það er fjárfesting sem áttur að skila sér svo margfalt bæði í tekjum og auknu lífsgæðum. Já, en svo eru líka einhverjar stefnur núna sem að segja að við eigum að brjóta niður veggi skólana
sjálfra, fara með þau út í náttúruna, tengja þau við samfélagið með öðrum hætti en verið hefur. Er það eitthvað? Það má alveg blanda þessu inni. Ég held almennt að sérhæfing, að hver og einn inn í skólanum gera það sem hann er bestur í, það skiptir máli, en við sem ekki að róta öllu saman inn í einhvers konar grauta sem enginn veit hvað hann er almennilega að gera. Það er svona virkstefna núna að vera með þetta allt í bland og enginn viti almennilega hvað hann er að læra, hvort það sé að læra starffræði eða sögu, með alls konar svona tengingum. Ég held þarna að við þurfum að auðvitað, þegar grunnunum er náð, þá má fara að tengja saman, en ekki fyrr. Við þurfum að öðlast þennan grunn sem er í íslensku og starffræði. Ef við erum með hugtakaskilningin og orðaforðan á hreinu, þá getum við eins og bara í PISA-prófinu núna, ég veit ekki hvort þú skoðaðir það, hvernig spurningar voru þarna í þessum sköpunarþætti. Ég skoðaði lítilega, já. Já, það var sólin og talaði um jörðina. Já. Þú þurftir að búa til svona texta inni fyrir það. Þú þarfst að vita aðeins um sólina og jörðina til að geta búið eitthvað til. Þú veist, ef þú veist ekkert um jörðina og sólina, þú hefur ekkert fengið neina kennslu um það, þá getur í raun ekki búinu til og skila bara auðu. Og svo líka bókakápa með einhverju ártali 63-29, þú þarf að umkvæða þessi bók. Ef þú hefur engan orðaforða til að geta hugsað, það myndi ekki geta tjáði þetta og þá kemur illa út úr þessu sem kallað sköpun. Já. Ég held við séum búin að ofmentast sem þjóð. Já, það er sammálaðið líka. Allt og margar lélegar prógraðar. Já. Það sem að börnin mín segja mér yngstu þó að sé gleðilegt er að það verðist vera töluverð stemning fyrir því hjá þeim sem er að klára grunnskóla að þeir færi í verknám. Það er flott. Sem er mjög flott því því það er ekkert fyrir alla þessa sérfræðinga endalaust að gera miðað við gæði menntunarinnar. Við þurfum að komast einhvern veginn aftur ná fókus, held ég. Já. Sem virðist vanta, það er ákveðin afneitun í gangi. Já. Og verstur er dólgurinn. Verst er að heyra fólk sína þótta og yfirlæti þegar á að koma einhverju gagnrýnin umræðum mál. Að það er eins og það bara að sendibúðin sé alltaf skotin. Já, það er hárrétt hjá þér. Og ég er alveg sammála því að það töluverð áðmentun í gangi og reynsla er of lítils metin. Reynsla er bara oft, maður lærir oft miklu meira, ég bara finnur það í því námi sem maður ferði í, þegar maður er komin á vettvang, þá lærir maður að þeir sem eru bestir í faginu. Maður lærir miklu meira því heldur en í ykkur háskólanum, hvort sem það er mastersnám eða grunnnám. Og það er eitthvað umhugsunar efni okkar hvað við eyðum miklum tíma í menntun sem skila litlum árangur. Já, einmitt. Við þurfum að breyta því. Já. Breytum við saman, íslensk þjóð. Já. Og bara vil svona kannski að koma að lokum hjá okkur að hvetja íslenska foreldra til að tala mikið við börnin sín, nota matmálstímana til að ræða það sem er í fréttum, ræða með þokkalega flóknum hugtökum og útskýra það fyrir þeim og lesa fyrir börnin sín heima á kvöldin og daginn bækur eftir rithöfunda, því að rithöfundar skrifa venjulega góðan texta með fjölbreyttum orðaforða og þannig lærist þetta. Það er ekki hægt að vera með svona styttingar í því hvernig maður lærir orðaforða. Maður þarf bara að heyra orðin, tengja þau saman með einhvern raunveruleika og fá útskýringar og hafa gaman að því að hlusta. Það vilja allir láta að lesa fyrir sig, það er gott að láta að lesa fyrir sig. Þetta sem þú sagði núna, það minnir mig á áhugaverða málsgrein sem ég heyrði vinkonu mína segja sem býr í Frakklandi. Já. Hún sagði, held ég jólin að frakkar væri búin átt sig á því að þar þyrfti ekki að búa til fleiri verkfræðinga. Þeir þurfti að búa til fleiri skáld. Já. Vegna þess að skáldið býr yfir ímyndunaraflinu sem kveikir, sem nær til almennings með þeim hætti að þá getur hann ímynda sér hvernig væri hægt að komast meðal annars upp úr þeim hjólfurum sem við erum föst í hér í íslenska grunnskólakerfinu. Akkurat. Og ég veit ekki hvort ég á þóra að segja en ætli framhaldsskólastigið ætli að sé ekki ansi miklar áskoranir þar líka. Já, bara það er framhald af því sem er úr grunnskólanum, þeir hafa náttúrulega, það er ekki skyldunám þannig að þeir nemendur bara falla úr námi þar, þannig að kannski þeir sem eiga erfiðast með námi, þeir eru ekki inn í framhaldsskólanum eins og þeir eru inn í grunnskólanum. Þannig að það er svona einsleitari hópur inn í framhaldsskólanum heldur í grunnskólanum, en það er vandinn er þar líka.
Ég heyri það alveg, ég tala við fullt að stjórnundum í framhaldsskólanum og þetta hefur breyst töluvert á síðustu árum minni framhaldsskólanum. Við erum að tala þjóðina sem að vitnaði í Hávamáli hverju einustu ræðu fyrir 30-40 árum. Já, akkurat. Og hérna við stórglæsilega saga okkar náttúrulega aftur í tíman. Menningararfurinn sem fylgdi Íslendingasögunum og öllu því. Já, akkurat. Þetta eru gríðarleg verðmæti. En það stendur ekki allt og mikið eftir í augnablikinu. Nei. Við sáum það bara í forsetakosningunum og spurningunum sem var þar að hvernig fólk gætt svarað svona almennum spurningum. Já, við sáum það. Já. En við sáum líka þar vildu margir fjölmiðlamenn að þú byggir yfir svona sterill í þekkingu. Akkurat. Á meðan þekking sem komað utan og að vitna í bandaríska sjálfshjálparbók, það þótti eitthvað óbúslega ófínt. Akkurat. Það var áhugavert. Mjög. En við því miður leysum þetta ekki allt saman, en þakka þér fyrir að koma hingað. Já, takk fyrir bara að fá mig. Og hjálpa okkur að reyna, eins og Gunnar Smári segir alltaf, hjálpa okkur að reyna að skilja heiminn. Já, ég vona að hann sé eitthvað aðeins skýrar eftir þetta en það er fullt gott í gangi í skólanum líka. Þannig að við ekki gleyma því. Það er fullt gott í skólanum. En við þetta borð þá stundum leggjum við meira áherslu á það sem okkur finnst að geti betur farið. Akkurat, það er líka bara fínt. Takk fyrir að koma. Takk fyrir. Og talandi Gunnar Smára, hann er sennilega með næsta kafla. Erfiðleikar heimila verkafólks hafa hríðversnað frá árinu 2021. 6 af hverjum 10 félögum í Eflingu eiga nú erfitt meðan á endum saman. Hvernig getum við réttlætt það? Efling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, nú ætlum við að tala um myndlist og við ætlum að tala um myndlist sem er hérna eiginlega bara í húsinu. Við tökum þessa þættu upp í Bólholti 6 og þar, út í glugga er gluggagalleríið Stétt og þar er núna stendur við sýning sem að Steinunn Gunnlaugsdóttir hefur sett upp, myndlistakona, sem er hér. Velkomin Steinunn. Takk. Og ég hringdi í Jón Proppe, listfræðing, og bað hann að koma hingað og kíkja á sýninguna og spjalla aðeins við mig og Steinunni sýninguna, en kannski líka aðeins gluggagallerí yfirleitt og flera. Jón, kíktur á þetta? Já, ég er búinn að kíkja á þetta og ég er mjög hrifinn af verkinu. Þetta er mjög skemmtilegt verk. Ég er búinn að þekkja Steinunni reyndar lengi og séð eftir hana og fjallað það og er mjög hrifinn af því sem hún gerir. Já. Og þetta er mjög erfitt verkefni sem hún tekur sér því að pólitísk list er mjög erfið. Það er mjög erfitt að búa til pólitíska list, við getum ræða það meira á eftir kannski. En verkið er í sjálfu sér einfalt og það er morgunblaðsklukka á veggnum, þar sem að í staðin fyrir tölvustafina eru stafinir í morgunblaðinu. Já, maður ekki þekkja þessa klukku. Jú, þetta var til víða. Nema að stafinir eru allir svona meira að minna hrundir niður í botnin og liggja þar svona, þetta er alltaf málna í sundur. Og niður í gluggakistunni, segjum svo, þar er talsvert magn af hvítmáluðum kókflöskum, litlum kók, form sem allir þekkja. Og merki kannski bandaríska heimsálfið þannig? Já, sjálfsög. Og það eru hvítmálaðar og á þeim stendur til skiptis orðin ný víter á þýsku sem sagt aldrei aftur, sem vísar í dramatíska, pólitíska viðburði á síðustu öld. Lærdóm seinni heimsstyrjaldarinnar og nasismans. Akkurat. Þetta megi aldrei gerast aftur. Þetta megi aldrei gerast aftur. Þetta er nú alltaf að gerast aftur. Þetta er alltaf að gerast aftur og tengingi með Morgunblaðið er engin tilviljun ef einhver hefur fylgst með þar pislum og leiðurum síðust ári. Þannig að þessar flöskur standa þarna til áminningar og svo er ein þeirra, hún er í kjaftinum á lítilli sprengjuvörpu sem að beinir henni svona til út í loftið. Aftur nettenging við stríðsrekstur og slíkt. Það má lesa þetta náttúrulega ótal skemmtilega vegu og svona verk eru til þess gerð að fólk getur leikið sér með túlkunin á því. Verkið er ekki full túlkað frá listamannins hendi, það er áhorfandinn sem að þarf að taka við því og við getum til dæmis séð fyrir okkur að litið á kók sem eins konar skotfæri í heimsvaldastefnu Bandaríkjamanna að dæla kókflöskum út allan heim
og hafa þannig áhrif á gangmála. Sem það er þekkt að oft verða unga kynslun í ykkur löndum sem að vilja vestrið og rökin eru gallabuxur og kók. Eða kannski ekki svo einfalt, en það er svona það sniðmengi sem að fólk sækist eftir, táknum frelsi. Það er ekki, maður er ekki aldrei frjálsar heldur þegar maður opnar kók og drekkur það. Hvað segir þú það, Steinar? Það segir þér í auglýsingunum. Frelsið It's real life held ég að einhvern veginn verið notað sko. Akkurat. Og svo er náttúrulega þekkt slagur Always, Coca-Cola. Já. Alltaf. Einu sinni þegar ég var ungur þá reyndu þeir að segja þessi sem svona fríðardrykk. Akkurat, já, þessi auglýsing og svona kór sem söng eitthvað svona I like to buy the world of Coke. I like to buy the world of Coke. Harmony og eitthvað. Já, og svona fólk af öllum litarháttum og eina sem að getur samina fólk í friði er Coke. Ég átti þegar ég bjó í Ameríku var í námi, þá átti ég 45 snúningaplötuna með þessu lagi sem kikkaði upp á Fortur einhvers staðar. Ég búin að tína henni fyrir yður. Hvernig sér þú kókið? Já, Ertu mikið fyrir kók? Ertu mikið fyrir kók? Já, mér finnst það mjög áhugavert tákn. Já. Og mjög svona flókil að nota það í myndlist. Út af því að svo rosalega, svo hlaðið. Það næst er svona, nota Jesú eitthvað. Já, það er svona, mér finnst allavega svona vandasamt að nota út af því að það er svo auðvelt að það verði svona einhvern veginn klísjulegt eða en bara mér fannst að það átti algjörlega bara small þarna einhvern veginn fyrir mér sko. Og það er Ameríka? Kókið? Já, það er svona heimsvaldastefna. Þetta er svolítið svona heimsvaldastefnan, vestræn heimsvaldastefna, svona soðið niður og sett á flöskur sko. Já, einmitt. Og svo er mokkinn þarna? Já, svo er mokkinn. Já, mokkinn, einmitt. Já, á ég að tala mokkan? Já, hann er líka þrungið tákn. Já, mjög þrungið tákn, já, algjörlega og er náttúrulega búin að vera við lýði í 111 ár hérna. 110 ár, já. Það var ekki, var það 13? Já, þetta er 13, já. Þannig að það er rauninni hluta af þessari svo kallið sjálfstæðisbaráttu og síðan rauninni eldri en fullveldið. Og er bara búin að vera svona málgagn sem byggir upp sjálfsmynd og heimsmynd þessar þjóðar. En mér finnst það líka bara, mokkinn er líka bara tákn fyrir, vestræna fjölmiðla, svona samskona vestræna fjölmiðla. Þetta geti verið eitthvað annað dagblað úr öðru landi líka, sko. Og þessum borgarlegu blöðum sem eru að reyna að smíða ykkur heim sem við að lifa innan. Já. Hvað, lærið þú að lesa á mokkan? Ég lærið að lesa á mokkan, sko. Já. En það var annar mokki heldur en þú hefur lært að lesa á, því að þá var það ekki orðið blaða allra landsmanna, þá var það málgagn hægrisins og borgarstjættarinnar. Þannig var það minni æskuminningu, sko. Já, svolítið fyndið með þessa klukku, sko, því að það er til svona klukka heima hjá mér. Og hún er inn í eldhúsi, sem svona, sko, minjagripur. Og hún er nefnilega úr, sko, þetta sérstaka eintak er nefnilega úr, sko, kaffistofunni á, fangavarða kaffistofunni á, fangelsinu á, Skólavörðustíg. Og fengi þaðan eftir að það lokaði fangelsið. Og þetta var svona minjagripur, svona minna mann á, sko, helvítið. Og já. Og ég horf alltaf á þessu klukku hverjum einasta degi. Og já, og svo bara þegar þessi ótími einhvern veginn byrjaði, þetta Ísrael, Palestína og allt það, sko, þá einhvern veginn, já, var þessi klukka einhvern veginn dálítið svona, já, sá ég hann einhvern veginn meira og meira á einhvern annan hátt, sko. Þannig að já, hún fór svona einhvern veginn að hrynja einhvern veginn og þannig verður þetta til. Þessi hrunda klukka þarna. Ég fer stundum inn á tímarit.is og les mokkan gamlan. Og núna textu við Gaza, þá fyrir ég að lesa hvernig þið var skrifað um Víetnamstríðið.
Og mér finnst þessi moggin þá og moggin núna vera eins, því að moggin er náttúrulega mjög ákveðin í umfjöllunum Gaza. Þeir alltaf Palestínu Arabar og við kannast við þetta. Hvaða hugtakar notuð. En svo þess vegna var ég að spyrja áðan hvenær þú hefði lært að lesa moggana, því að það er tímabil sem að þessi moggin tekur eða reynir að taka einhverju annað hlutverk í samfélaginu, að vera eiginlega blaðallra landsmanna, að hann sé sko óumræðanlegur veruleiki allra. Já. Sem að ekki í dag, eða? Nei, sko þetta náttúrulega, þú veist að tala tíman þegar að Matthías Jóhannesson réði þarna mestu. Já, þetta kannski svona frá 80 til 2000, svoleiðis. Og þetta tengist líka bara efnaðslegri stöðu. Aðeins fyrir 80, myndi ég segja. Það er svona blaðallra landsmanna, leiðari Matthíasar mál og menningu, að Halldór Guðmundsson og félagi var að gera ágætis hluti í mál og menningu. Ég held að það sé ekki fyrir svona 82, 3, 4. Nei, það er ekki fyrir þá. Þetta komið þeir ekki inn fyrir upp úr þeim tíma. Já, þannig ég held að það hefur verið, mér finnst það verið merkilegt svona skref, þar sem að þeir eiginlega taka að sér að vera íslensk menning líka. Já, var ekki líka gegnum lesbókina ég þekki þess að sögu ekki nógu vel, sko, en lesbókin mann eftir að hafa búið mikið svona eitthvað atriði hjá fólki sem hafa áhuga á listum og flera, sko. Og það komir raunin ekkit í staðinn fyrir hann náttúrulega. Nei. Ég skrifaði talsvert í Moggan. Ég var bæði kritiker og skrifaði mikið í lesbókinni mitt. Svona bæði í kringum einhverja sýningar sem ég var að vinna á og ýmislegt annað. Þó ekki Moggabarn eins og að því að Matti sagði það blaðamenn sem hefðu verið hjá Mogganum að fara annað, að þeir verið Moggabarn. Nei, ég var aldrei fastraður, sko. Ég var bara svona utan á hangandi. En ég spjallaði stundum við Matthías og styr mér á. Og Matthías lagði svo gríðarlega ríka áherslu á þetta að allir ættu að geta fundið samsamað sig við eitthvað í blaðinu. Þannig að þetta ætti að vera, það ættu allir Íslendingar geta svona einhvern nátt svona fundið eitthvað fyrir sig í blaðinu og það var meðal annars skylda hjá okkur í myndlistargagnrýni að skrifa allar sýningar. Bara, þú veist, allt. Og ég flög út á land og svona, sko, til þess að skrifa einhverjar sýningar á Dalvík og Seyðisfirði og svona. Og gaman. Og þetta var svona þessi stefna, sko, og þá var líka stefna eins og Styrmir sagði mér nú einu sinni, ég get nú sagt bara þessu núna því hann er farinn kannski, en þá var nú bara svona tveggja manna tala að þeir pössuðu sig á því að skila alltaf svona hóflegum hagnaði, hann og Matthías. Það var alltaf svona 40-60 milljónir eitthvað svona sem kom í hagnað, sko. Og þannig að það var ekki hægt að kritisera þeirra útgáfu stefnu að blaðið væri að tapa, sko. En eigendurnir sem voru náttúrulega bara enga fjölskylda vildu fá meiri hagnað til þess að það væri hægt að sitta á markað og græða pening. Svo náttúrulega eru Styrmir og Matthías farnir af vettvangi og í staðinn koma aðrir og blaðið er markaðsvætt, það er að segja að það fer að ganga kaupum og sölum og svona. Og frá því að það gerist, og ég var nú að lesa þetta bara í heimildin í gær, og þá hefur blaðið tapað 3 milljörðum. 3 milljörðum á 3 áratugum eða svo. Nei, minnu. Minnu. Bara frá hrunið? Það er bara hrunið og mér datt það sérstaklega í hug þegar ég sá klukkuna þína að þetta endurspeglar í rauninni hvernig með græðgisvæðingu Moggans að þá hefur sko ekki bara sem menningarmiðill eða sem marktæk blaðamennska heldur líka sem fyrirtæki, sem kapitalist fyrirtæki, þá hefur það líka hrunið á þessum tíma. Og þetta liggur allt þarna niður á botninu svona í rugli, sko. En Moggaklukkan er þarna af því að Moggin er samsekur þessum árásum amerísku heilsuvartastefnunnar með hvítu Coca-Cola-flöskunum í skotvarpinni. Ég myndi kannski ekki vilja sjóða þannig niður, sko, en já, bara... Moggaklukkan er þarna í þessu samhengi? Já, hún er þarna af tilgangi. Já. Og það var skemmtilegt, sko, þegar ég var að gera þessa klukku, en þá læti ég einhverja stafir hérna niður og þá, veit ekki hvort ég sjáu þetta hérna á skjánum, sko, þá er þessi stafir hérna hrundin niður. Gunbla. Já, þá mynda... Og eftir stendur morðið og það er einhvern veginn allt í einu bara því að búin að gera klukkuna og ég var að horfa á hana, það allt í einu bara
birtist það mér sem ég var ekki búin að taka eftir áður. Svona innri sannleikur, svipað í talnarspeiki, allt kemur í ljós, fyrir hvað morgunblaðið stendur. Og ég fekk eiginlega svona, ég fekk svona hroll, bara, já, þetta svona eins og þegar eitthvað talar í gegnum mann, sko, já. Og ég get aldrei séð þetta eftir þetta, þú veist, ég get aldrei séð þetta öðruvísi. Og líka Gunnbla, sem ég fannst alltaf skemmtilegt orð, sem einhvern veginn bara byssur og blaður, eða byssur og orð. Byssublaður. Vopnatal í rauninni, einhvers konar. Já, ég var ekki búin að lesa það út. En Mogginn hefur verið einstaklega herskár í Palestínu, málum. Já, þetta náttúrulega ekki nýtt. Það talandi tímarit.is að einu tölublaði, ekki hvaða ár það 4. áratugnum, að það verið á einn og sömu opnunni. Annars vegar verið að lofa Mussolini upp í stert sem bara vaskasta son sinna þjóðar og ég veit ekki hvað. Og hinn í opnunni að verið að fordæma vinstri mennina á Siglufirði sem rifu niður nastafánan hjá konsúlunum og klippti hann í sundur og tróðan í Durlból. Og þeir eru fordæmdir sem ofbeldismenn. Og þetta á sömu opnunni í Morgunblaðinu, sko. Þannig að, þú veist, hvernig, já. Það þannig að Morgunblaðið hefur alltaf verið vitlausir megin sögunar, eins og stundum sagt. Já. Hins vegar hefur þeim komist upp með að fela það. Almennt held ég að þú myndir bara lappa þá hefði fólk svona tilfinningu þegar Mogginn hefði alltaf verið svona mainstream og fyllt svona, meir og minna þeirri leið sem við erum á. En ef maður skoðar svona einstök mál eins og Víetnamstríðið og fleira, þá Morgunblaðið alltaf vitlausir megin. Það hefur bara aðra sögurskoðun og aðra sögursýn held ég. Ég held að það telli sig ekki endilega að vera vitlausir megin, sko. Ég held að bara hafa aðra. Það erindi Bandaríkjamanna í Víetnam hafi verið göfugt. Já. Það trúið ég ennþá í það. Ég held það, sko. Eða þú veist, já. Eða þú veist, að minnst kostu ekki einhvern veginn ekki opinberlega einhvern veginn breyttum, þú veist, talsmáta eða stefnu eða pólitík. Og apartheidstjórnin í Suður-Afríku hafi verið góð og tryggt reglu í landinu á meðan að Mandela og félagar væru að grafa undan rauðu reglu. Þetta tónninn hjá Mogganum. Já. Og þarna náttúrulega eldir Mogginn fyrst og fremst bara Bandaríkin og yfirvöld þar í nánast öllu þessu. Þannig að það ekkert skrítið og blaðamenn Moggans stjórar voru í ansi nánu sambandi við Bandaríkjamenn og eins og Styrmir reyndar viðurkenndi seinna að hafa í rauninni verið að dæla upplýsingum til bandarískra leyniþjónustu eða eitthvað slíkt, sko. Og fengi línuna þaðan, það bara vikulegi fundir, þar sem það var mætt í bandaríska sendiráðu og þau náttúrulega var að tala við leyniþjónustumenn. Já. Þau voru ekki að tala við diplómata. Nei. Nei, alveg, þess að var verið að leggja línuna hvernig mætti grafa undan sósíalism og vinstrimennsku í Íslandi. Svipað var gert í öllum öðrum löndum á þessum árum. Já. Þetta bara komið fram. Já, og við þekktum náttúrulega báðir mann sem var í fullir vinnu við að advokera fyrir NATO og Bandaríkjunum. Og ég lenti oft í gamla daga þegar ég var í herstöðarstæðing og bara unglingur að debattera við hann í framhaldsskólum og svona. Ég var búinn að ná honum svo vel, sko, að ég gat hleypt honum upp þangað til að hann var orðinn blár og rauður í framan, sko, hann að skipta litum og fróðufella og svona. Og þá kom ég rólegur og sagði, en krakkar, eigum ekki frekar að sitja okkar litla vog á vogarskálar, litla lóð á vogarskálar friðar og samvinnu í heiminum. Já. Herðu Jón, þú sagðir að pólitísk list var erfið, af hverju? Já, pólitísk list svolítið erfið því að sko, í pólitík það kannski svona oft það sem brennur á okkur sem að við viljum segja Ísland og NATO herinn burt eða stoppið þjóðarmorðið í Gaza eða eitthvað svona. En myndlist, hún þarf að geta svona haft eitthvað meira að segja okkur. Hvernig sem það virkar. Við þurfum að geta komið að henni aftur og séð eitthvað nýtt, fundið nýja túlkun, fundið eitthvað nýtt í okkur sjálfum sem að listin endurspeglar eða svona kallast á við. Og ef við erum bara með myndlist sem í rauninni ígildi slagorðs og ekkert annað, þá segir hún okkur aldrei neitt nýtt, hún segir bara alltaf það sama, sko. Og slagorð eru fín og þau eiga,
eiga rétt á sér í réttu samhengi, en þau geta ekki orðið undirstaðan að einhverju varanlegri myndlist, frekar en þau geta verið undirstaðan að varanlegu bókmyndaverki eða kvikmynd. Hættan svo að predikarinn yfirgnæfi myndlistamannin í verkunum? Já, að verkið í rauninni gefi ekkert meira heldur en slagorðið, og þá ertu annarkvort sammála slagorðinu eða ekki, og svo sérðu verkið aftur næsta ár og það bara nákvæmlega eins. Það engin ný upplifun, það engin að læra neitt, það engin að hugsa neitt. Það engin en góð pólitísk list, hún getur verið og að sjá hvernig þú notar kókflöskuna steinum, að eitt svona mest sláandi pólitíska verk á Íslandi birtist á forsíðu Helgarblaðs Þjóðviljans einhver tíma 70 og eitthvað. Það var teikning eftir hann Gylfa Gísla, þar sem hann var með svona þingvallamynd, svona kjarvalsmótíf á þingvöllum og í baksýn risu turnarnir í Straumsvík, í álverinu í Straumsvík. Forgrunnur var eiginlega fjallamjólk eftir... Forgrunnur var fjallamjólk, já. Ég man þetta bara þegar þú segir þetta, sko. Þannig ég hef ekki séð þetta í 50 ár, þannig eitthvað hefur þetta haft áhrif. Þetta hefur áhrif og þetta heldur áfram að virka, sko. Bara þessi kontrast á augljósu tákni fyrir kapitalisman, alþjóða auðhringavæðingu og eftir á að hyggja. Þetta nefnilega verkið þróast, þó að Gylfi sitt á að núna getum við líka séð þetta sem tákn náttúrueyðinguna og allt það sem auðvitað var líka í bakgrunni þarna. Viðskipti að við fórnum náttúrugæðum fyrir iðnvæðinguna. Já, og heilsu og öllu sem fallegt og svona. Þannig að svoleiðis verk geta haldið áfram að gefa okkur, sko. Já, þetta mjög sterkt verk. Mjög sterkt verk, sko. Sammála. Og það finnst mér líka, þannig sko kókflaskan að virka líka í þínu verki og Morgunblaðið og hvað sko. En verkið sjálf býður upp á alls konar túlkanir og menn geta örglega eftir sinni reynslu og stjórnmálaskoðunum túlkaða á einhvern gjörólíkan hátt. En það þurfi ekki endilega að vera einhverjir vinstri menn sem að fíla þetta verk, sko. Það getur vel verið að einhverjir og nú Valhöll sem er búin að segja þetta. Valhöll rétt aðeins ofur í göttinu og ég sé að þeir hanga svolítið fyrir utan gluggan og eru að horfa. Er það ekki? Já. Nei, ég segi svo. Þeir kom ekki í labbandi. Þeir kom ekki í labbandi. En þetta er svona drive-thru gallerí, sko. Það til dæmis tungumálaskóli á öfri hæðum. Nú kemur fólk allstaðar að úr heiminum og það stoppar og skoðar þetta og ég held að það geti alveg reyðsett og þetta kannski skilji ekki klukkuna. Skilur ekki klukkuna, en það geta allir lesið þetta, sko. Já. Er þetta þannig að þú þarft að gera listakonan og predikarinn á röggstólum þegar þú ert að búa til verk? Er eitthvað í þér sem að vill ryðjast fram og segja þetta bara reynd út? Nei. Mér finnst einhvern veginn ég skil ofta ekkert alveg verkin þegar þau koma til mín, sko. Ég þarf síðan að reyna einhvern veginn að lesa úr þeim sjálf og bara athuga hvort að mér finnst þau einhvern nátt make a sense, þú veist, bara fyrir mér. Og þetta verk var mjög mikið þannig, það kom bara einhvern veginn svona eitt af öðru sem raðaðist einhvern veginn saman og svo þurfti ég bara að melta það, sko, hvort að, hvernig ég sæði það og þannig að það er meira hannig, sko. Ekkert ólíkt við það hvernig þú vinnur verk heldur bara hvernig annar, það er bara að þau eru pólitísk og það vill svo til að þú ert pólitísk. Það er þú ert að vinna bara eins og myndlistarkona eins og hvernig annar myndi gera það. En það er bara niðurstaðan verið pólitísk af því að þú ert pólitísk. Þannig að það er ekki eins og pólitísk list sé ekki endilega sko kategóría eða genr heldur. Já, hún getur verið það á þessu leyti, sko. Hún getur verið það. Það er svona, þetta er oft svona samt svona kannski eitthvað sem er talað pingu svona niðrandi til, sko. Hefur verið undan þarna áratugi. Já, eða svona einmitt að það sé þá í þessum anda sem að Jón var að tala sem er svona slagorða eða predikunar eða einhvern veginn að taka einhvern svona málstað og einhvern veginn vera svona myndlist að gera málstaðin einhvern veginn. Og en
Já, mér finnst þetta einhvern veginn, mér fannst líka samt bara þessi tími einhvern veginn, þetta var flókin tími sko, þessi, já, ég vil kalla hann bara ótíma, þú veist, en ég menna það alltaf ótími. Það ekki hægt annað en að vera pólitískur á þessu tíma? Já, ekkert endilega, þú veist, það hellinga fólki sem að, þú veist, það náttúrulega ekki. En það ekki sterk pólitísk afstaða að vera ópólitískur á tímum sem að raunverulega kallar á afstöðu okkar? Það ekki pólitík? Auðvitað er það líka pólitískt að sitja hjá, sko. Það er athöfn að gera ekkert. En svo sé verið að selja sátt við óbreytt ástand. Já, að vissu leyti það að sitja og gera ekki neitt gerir það ekki stikkfríð frá því sem er að gerast. Og þannig að það sjálfum sér en já, mér finnst það svolítið skrítið sko, nú var ég fréttum núna í vikunni bara daginn að það eru svo margir sem eru bara farin að sko, segja sig alveg frá fréttum, bara hættir að fylgjast með, því fréttirnar séu alltaf svo vondar og niðurdrepandi, bara hætt að fylgjast með og fara bara að lifa í einhverjum svona fallegum sínum eigin heimi, ég veit það ekki. Kveikjaði sér í Jónu og fara upp í sveit og hvernig var það í íspennarblúsnum hjá Bubba? Ég ætla mig kíló af þessu út í náttúrun og fýla grasið þar sem það græðir. Þetta er alltaf verið valkostur að taka þátt í baráttunni eða að gera þetta. Já, en svo er líka bara ástandið eins og ef það er svona einhver svona hræðilegir, svona sérstaklega hræðilegir atburðir í gangi þá stundina, ég meina, það getur líka bara verið mjög lamandi fyrir fólk og þú veist, ég get alveg skilið einhverja sem að vilja bara, þú veist, fara og reykja einhverja Jónu upp í sveit, sko. Já, það er, þú veist, og þetta er svo stórt og sérstaklega kannski núna, sko, í gamla daga þegar við höfum bara Moggann og Þjóðviljan og Alþýðublaðið og Tímann, að þá svona, ég sé þetta svo vel þegar ég er að lesa í Tímarit.is, svona gömulblöð eins og þú ert að segja, sko, að upplýsingarnar hinn ytri heim okkar eru svo takmarkaðar að það er eiginlega bara skeri, sko, hvernig fekk maður yfirleitt upplýsingar nokkuð skapaðan hlut, sko, og það er að grafa þetta upp bara svona með berum höndum einhver staðar í tímareitum og ég veit ekki hvað. Þannig að sömuleyti er það ekki ólíkt því sem er í dag, því að ég, sko, ef þú ætlar að vita hvað er að gerast á Gaza, þá eiginlega duga engir meginstraumsmiðlar á Íslandi til þess, aðrir sem eru kannski gætu verið með þessar fréttir, þau hafa bara ekki bolmagnin til að standa í því og fólk er bara meira og minna að leita upplýsingum út í heimi bara. Já, bara Instagram og bara í svona eiginlega persónulegum vitnisburði, sko. Já, vel, og það er hægt núna, það var ekki hægt fyrir 50 árum, sko. Og þannig að núna er þetta orðið svolítið svona yfirþyrmandi. Hvernig á ég að setja mig inn í þetta, hvernig á ég að taka afstöðu til svona flókinna mála eins og Palestínu og eða Rússlands eða Guð má vita hvað. Það er bara svo yfirþyrmandi verkefni að fólk treystir sig ekki í það. Samt held ég að sko þessir atburðir í Gaza séu einhver leyti líkir Víetnamstríðinu. Að fjöldi fólks á Vesturlöndum upplifir það að þó svo þetta sé langt í burtu og alls konar óskiljanlegt sem að þetta býr á bakvið, þá er þetta bara alls konar atburður að það kemur öllum við sem að búa þessari jarðkringlu og ég ber að taka afstöðu til þess. Ég verð að gera eitthvað. Þetta er ekki land í burtu. Þetta er ekki nema 7-8 tíma að fljúa til Palestínu eða Ísrael og fara svo trítla svo yfir til Palestínu. Já, en þetta náttúrulega er eins og sko, Víetnamstríðið var líka í beinni, sko, á sjónvarpsskjáum Bandaríkjunum og jafnvel víðar og svo náttúrulega kemur það hitt þegar að Bandaríkjamenn fara að sjá líkisturnar koma heim bara í konvói, sko, að þá hefur það áhrif á almenningsálitið. En þetta, sko, hvað það er flókið og það er mikil vinna að setja sig inn í til dæmis eins og þessa sögu með Palestínu og Ísrael
og þú veist, maður þarf að kafa alveg aftur á 19. öldina til þess að skilja atburðarásina. En þú getur líka skilið hana bara með einföldustum hætti. Svo getur akkurat skilið hana bara með hjartanu og þú sér bara þarna, einn af hverjum 10 fréttamönnum sem hafa starfað á Gaza frá þetta stríð hófst í nóvember hafa verið myrtir. Einn af hverjum 10. Er ekki fleiri? Nei, einn af hverjum 10. Þó það er alveg mikið. Ég held að það sé eitthvað 200 í heildina eða eitthvað svona. Og þetta er auðskilið, sko. Og að þegar við sjáum það að það er verið að fara með skriðdreka inn í fjölbílsvæði og fullt af fólki og inn í flóttamannabúður og sprengja spítala og svona, það er of mikið, það gengur ekki. Og það er kannski það sem var líka skilað sér í Víetnamstríðinu, það var My Lai fjöldamorðin til dæmis og svoleiðis, sko. Og það sem fólki bara gjörsamlega ofbauð það sem það sá. Napalmsprengjur það sem hafa verið að brenna bændur og búalið lifandi. Það var óskiljanleg grimmd. En þá komum við kannski aftur aðeins inn á klukkuna. Það er svona þegar þessi svona ótími kemur, svona virkilega svona krítísku tími, að þá hrynja oft einhverju svona fasættur. Og heimsmynd einhvers fólk sem að kannski hefur bara ekkert verið að, þú veist, setja spurningamerki við þá heimsmynd sem að það hefur ekkert neginn lært og búið við. Allt í einu hrynur hún. Og ég var að kenna upp í Listaháskóla núna í janúar og febrúar og það voru mjög margir nemendur þar sem voru bara á þeim stað að heimsmynd þeirra var hrunin út af þessu sem var í gangi. Og þau voru bara svona að leita að bara, þú veist, hvað er jörð? Þú veist, hvernig get ég byggt upp heimsmynd mína í samhengi við það sem ég er búin að vera að sjá og upplifa. Þegar stjórnvöld missa lögmæti sitt er þetta stundum sagt. Það sem hefur verið allt í einu afhjúpast að þetta er bara það er einhvern feik eða grimmd eða það sem var haldið að okkur er bara stendst ekki. Og eftir stendur Morgunblaðið, það stendur bara morðið, blasir við öllum. Já, alltaf blasir það bara við. Já, þetta er nefnilega svolítið merkilegt hvernig svona gerist. Að eins og sko, allt í einu klárast bara kaldastríðið, hvert fór það, sko. Og þetta er búið að vera grundvöllurinn að heimsmynd okkar áratugum saman og svo bara allt í einu búið, og það fór ekkert, sko, við verðum að búa það til aftur. Við verðum að búa það til aftur. Við gátum ekki lifað í heimi án kalds stríðs. Nei, af því að þarna hrundi tjaldið, sko. Og eitthvað svipað gerist í hruninu hér. Að veistlan sem að Bjarni var að reyna að benda okkur á, allt í einu kemur í ljós að, þú veist, þetta var bara feik, bara tjöld. En síðan náttúrulega náðu ráðandi öfl sér aftur. Ráðandi öfl ná sér alltaf aftur ef þau hafa tök á atvinnutækjunum og peningakerfinu í heiminum að þá náðu þessu alltaf. Þau eru rosa dugleg. Valdið liggur þar. Dugleg. Já, þau eru rosa dugleg til dæmis bara sem að kannski vinstrið og svona, því svona róttæku öfl er bara ekki eins kraftmikið í að bara framleiða. Þú veist, ég veit ekki hversu mikið hægrimönnum er búin að skrifa bækur hrunið. Það sem að þeir eru sko útskýra hrunið og hvað gerðist og af hverju og þú veist, og hvernig þetta allt saman fór og eitthvað. Og það er alveg bara stórmerkilegt að lesa þetta og hafa verið á staðnum og lifa þessa tíma og þú veist. Já, meðan annars þeirri mér sem að hans bók hét Umsátrið og þá reyndi hann að setja þetta í þann búning að það væri eiginlega svona þjóðernisbarátta, að allir hefðu svikið okkur. Og við varum hérna ein og þurftum að standa saman stétt með stétt gegn eiginlega árásum ytri afla og margir hægrimenn hafa tekið þetta upp og reynda að túlka að það hafi gerst. Jú. Að við höfum verið felld, við fjallum ekki innanfrá út af eigin heimsku eða græðgi eða að gefa auðvaldinu öll þessi völd, við fjallum ekki út af því, heldur voru við felld af ítlum útlendingum. Já, það er gömulsagunni. Þetta var nú bara í sjónvarpinu, bara þessi innan við ár sem var svona heimildaþáttur sem var eiginlega með þennan þráð. Já. Það er ennþá í gangi, bara áttanum söguna. Já, hún mun halda, það mun sko örugglega vera gefnar 100 bækur í viðbót hrunið af hægrimönnum. Blessa hrunið. Herðu, en pólitísk list. Hérna, nýfrjálsíkjutíminn, hann náttúrulega snýrist að sömu leitu það að við ættum ekki að vera stundapólitík.
og að sömuleyti var svona verið að ýta pólitíkin út úr listinni og þetta er svona á sem marga birtingamyndir og líka gera pólitíkina einhvern veginn skítuga sko. Og það eru kannski bara 60-70 ár síðan allir vissu að veðurstjóri var kommunisti en það myndi aldrei ganga upp í dag. Ég meina Jón Múli fengi ekki vinnu á RÚV í dag en með fólk svona sætti sig við það þannig að pólitík var svona eðlilegri hlutur en í frjálshyggju þá er þessi hugmyndum að pólitíkin hafi raunverulega engan tilgang vegna þess að framtíðin, bjarta framtíð muni verða til með einhverjum uppkvötum, einhverja frumkvöðla og atorkusemi, einhverja auðvaldsstrengja sem að muni færa okkur sko miklu betri framtíð þetta er stjórnmálafólki með nokkuð tíman geta fundið upp. Þess vegna þá stjórnmálastarfi er eiginlega tilgangslaust. Ég upplif það að sko, þetta sé megin báskapur nýfrjálshyggjutímanna að pólitík er ekki verkefni okkar. Skömmu áður en núverandi dómsmálaráðherra tók við starfi að þá sagði hún í viðtali Hjósó eftir þessu, hún sagði verðmætin verða til í atvinnulífinu, það segir sér sjálft og að ríkið og allt það er bara yfirbygging sem að étur bara upp peninga sem að atvinnulífið afvegaleiðir og afvegaleiðir, já. Og það er hlutverk hennar sem stjórnmálamanns að leiðrétta þetta í rauninni frelsa atvinnuvegina við sína verðmæta sköpum öllum til framdráttar. Græða allir á því, segir hún. Þetta er svolítið þetta viðbragð, sko, að pólitík og öll svona afskipti, eftirlitsiðnaðurinn sem að, eins og það heitir alltaf hjá hægrumönnum. Það er ekki eftirlitsstofnanir, það er eftirlitsiðnaðurinn, niðrandi orð. Eftirlitsiðnaðurinn er til þess að halda utan það að sé ekki verið að eitra fyrir okkur í matvælunum og eyðileggja landið. Ekki verið að okra úr hófi á okkur og þar já. Þannig að og þessir atvinnuvegir gætu náttúrulega aldrei fungerað án þess að þessi yfirbygging væri á til staðar. Ég hef bara aldrei heyrt hægri mann sem er á móti lögreglunni eða hernum og ég meina það er nú fyrst og fremst ríkisstofnanir. Það er rétt. Það til þeir vera hlutverk. Þetta er náttvarðaríkið að þeir bara hafa her og lögur. Allt annað sé eiginlega vitleysa. Að einkaaðilarnir geta séð betur allt hitt, menntun og heilbrigði og fleira. Það sem ég var að tala með hérna svona hvernig pólitíkin, ef hún var ekkert inn í listinni, hún var náttúrulega inn í listinni. Já. Og að því að við nefndum leyniþjónustu Bandaríkjanna að kom ágætlega fram í bókina Hauks Ingvarssonar sem hann var að skrifa hvað var það ekki, móttöku íslenska móttöku Williams Faulkner og er hann meðal annars að fjalla það hvernig bandaríska leyniþjónustan stilti upp nýrri list módernismannum á móti social realismannum og gerði að social realismann af svona barnalegum og skammalegri listgrein sem að þó social realismin er kannski í grunninn bara að draga inn alþýðu fólk inn á vettvang listarinnar og segja sögur þeirra til þess að það komi bara raunsarri mynd af heiminum en það var stilt á móti þessu var módernismannum sem var þá meiri einstaklingsbundin list og einstaklingsbundin sín og meira abstrakt. Abstraktið var til dæmis leiðilegt að segja það fyrir þá sem hafa dásta þeirri listastefnu en að einhver leyti mátti hún þakka framgang sinn bara skipulegri starfsemi bandarísku leyniþjónustunnar sem að vildi gera abstraktmálarana af stórstjörnum. Já, ég held að það sé nú kannski ótúlkun en þeir hoppuðu á vagnin og nýttu sér. Já, þetta hefur komið fram að hluta því sem að bandaríska leyniþjónustan sá að væri sniðugt að gera var að gera það á stórstjörnum, gera það á vellauðuga þannig að kollega þeirra í Sovétríkjunum sögðu sem að voru bara að búa til einhverja list sem við feiku bara kennaralaun fyrir að búa til sæðu að þannig að við getum orðið bara miklu ríkar eða við myndum fara vestur. Þetta voru menn í bandarísku leyniþjónustunni að velta fyrir sér. En þarna strax á eftirstríðsárunum þá er verið að reyna að ýta allri svona pólitískri og róttækni út úr listinni og gera hana einstaklismiðaða ekki félagslega. Og við sjáum þetta síðan meiri kannski sérstaklega á nýfrjálshyggjuárunum að það er eins og svo uppgjör við þegar listin var pólitísk kannski á 7. og 8. áratugnum. Það er orðið svona gert svolítið hallarislegt, minnst að í fóstbræðrum
söngdúettinn Plató sem svona dæmi það sem hefur verið að tala fólk sem eitthvað mikið niðri fyrir og gagnrýna samfélagið. Það svo hallærislegt að við... Já. En alltaf flokkspólitísk list getur verið mjög hallærisleg, þú veist, og þú veist að tala á hann svona, þú veist, svona skítuðu pólitík og eitthvað svona, og þú veist, mér finnst, þú veist, ég skil alveg fólk að hafa ekki áhuga á, sko, pólitík, ef það tengir pólitík eingöngu við, sko, flokkapólitík. Því að þannig pólitík, þú veist, hún rosalega, þú veist, gruggu og drullug og, þú veist, alls konar ekkert neginn. Og hún ekki beint áhugaverð sem viðfangsefni fyrir myndlistamann. Eða, þú veist, nema sem, jú, kannski sem viðfangsefni, en ekki, að það sé það sem drífið þig. Þú veist, eitthvað flokkpólitísk en sósíalrealismin, hann var ekki flokkspólitískur og dúettinn Plató Nei, ég veit það, það verið svolítið að gera grín hann var svona móta atomkraft sem eiginlega var þvert á móti, voru svona hreyfingar, mér finnst þeir vera að vísa í það, svona sá stemmingu, svona friðarhreyfingarnar í kringu 1980 móta atomkraft og þá stemnu. Hún var alls ekki flokkpólitísk. Þetta hefur alltaf verið notað og allir feministar allir konur eru hallaríslegar og illa klæddar og svo ljótar að það gangi ekki út og illa klæddar og kunni gelda og allt þetta. Já. Og þú veist, eins og þú ert að segja, ég þekki nú ekki fóstbræður nógu vel til að þekka þetta, en ég man eftir í einhverjum áramótaskaupum þar sem maður verið að búa til svona hallaríslegan hippa hljómsveit með gítar og svona sem maður syngjum eitthvað svona og allir voru hallaríslegir. Þetta alveg bara, þetta einföld leið til þess að gera lítið úr einhverju. En þá komum við að spurningur, sko, ekki pólitísk list svolítið hallarísleg? Sko, pólitísk list þarf ekki að vera hallarísleg, en hún getur verið svolítið svona, þetta í hug þegar vorum að ræðum að fara að spjalla. Hans Hacke, þýski listamaðurinn. Þekki hann ekki. Hann var svolítið áberandi svona upp úr 80 kannski og þá var hann í rauninni að sko verkin sem hann sýndi á sýningum voru bara svona skýringarplaggott auðhringa og tengsl auðhringa og lista og þetta var bara svona eins og það mættur bara á námskeið í háskóla sko. Og náttúrulega ekkert svona neitt ekkert voðalega inspírandi neitt sko. Og en ásetningurinn góður sko. En svo sagði hann þegar hann var valinn á Biennalen í Feneyjum inn í þýska skálan sem var byggður svona á keisaratímanum og svolítið svona tákn þess. Gríðarlega stór salur og það var svona ofsalega gamalt marmaragólf og allt svona yfir sko. Og hann færi þennan sal og hann setur eitt orð á vegginn, Germania, og fær svo menn með loftbora til þess að brjóta upp allt gólfið. Þannig að þetta var svona eins og bara einhver ólgusjór af hraun af marmara og ekkert hægt að ganga inn á það, maður gæti bara að segja þetta úr svona inn dyrnar. Þarna var komið áhrifaríkt pólitískt verk, loksins frá honum. Og þetta verk sem ég man ekki eftir einasta af hinum verkunum, en ég gleymi þessu verki aldrei. En svo líka, þú veist, stundum dansaði líka bara á línunni, þú veist, og þetta getur verið erfið lína og mér stelda með ég var að gera þetta verka og hlustaði á 2 lög stundum með Rammstein sem með svona eitthvað svona gjörninga hljómsveit og þú veist, stundum kannski pínu hallarísleg en það kannski líka það sem pínu sjarmerandi við hana, hún einhvers staðar á einhverju svona skrítinni línu og það var eitt lag með Deutschland og það sem mitt Germania, Gyðjan kemur fyrir sögu sko og hitt lagið heitir We All Live in America og það er óslega fyndin myndbönd líka, það er fyndin lög og ég setti sko inn í sýningarskrána sem það stendur nú bara Gunnbla endalist en svo lauma ég inn einhverjum setningum meðal annars We All Live in America bara svona aðeins til þess að kinga kolli til Rammstein þetta bara svo ógeðslega fyndið lag þú veist og það kom bara inn á element sem einhvern veginn í sýningunni og það var eitthvað svona skemmtilegt að vera að hlusta á þetta þegar ég var að föndra þessar flöskur og eitthvað
að þú veist, það þarna fólki, þú veist, eins og þú veist að tala áðan, þú veist, með kókið, sko, hvað einhvern veginn út allan heim, þú veist, það þarna einhverju frumbyggja flokkar að drekka Coca-Cola og eitthvað svona, þú veist, bara mjög banal, en þú veist, mjög fyndið á sama tíma og einhver staðar það alveg svona svolítið beitt, sko, stingur í eitthvað sár, sko. Svo líka félagslega list eiginlega, það ekki meira ábyrgði núna en hvað við segja fyrir 20 árum. Að þú nefndi til dæmis Feneyjar Binjali, ég man ekki hvernig ég var það fyrir svona 4 ára kannski. Það var bara meir og minna eitthvað sem maður myndi segja væri félagslegum rótum. Allt frá því að vera svona að frumbyggjar viðkomandi lands væru dregin fram sem svona einn tegund af þessu og svo líka bara vera að fjalla stéttir, valdaleysi, feminíska listin, flóttamenn og náttúrur. Það kemur oft í svona einhverjum bylgjum bara líka. Við erum líklega í svona, en pólitíska list rísandi. Ég held sé það að vissu leyti, en svo það ákveðnar hættur í þessu, sko. Og þú varst að draga fram þarna það sem gerist eftir stríð, seinni heimsstyrjöld, og það gerist líka eftir fyrir heimsstyrjöld að vissu leyti að listamenn og rithöfundar og sjálfum sér allir vaknaði upp við það að ideológían sem við höfðum og sýnin á framtíðina og fyrir heimsstyrjöldina þá láttu þetta tæknivæðingu, lestar og flugbilar og allt það. Helvítis framfaratrúin. Og það bara leiddi okkur út í þessar hörmungar. Þannig að nú verðum við bara að breyta algjörlega til. Nú árið 0. Nú bara árið 0. Allt höfnum öllu hinu gamla og við byggjum bara upp heiminn upp á nýtt. Og það verður til þess tildæmis í myndlistinni að í rauninni abstraktið hefst. Þegar Malevich fer bara að byrja að sína okkur bara svartan kassa á hvítum fleti. Já, ok, þetta 0 punktur og svo bætir hann ykkur við smátt og smátt næstu ári. Og þetta gerist líka eftir seinni heimsstyrjöldina. Að Anna Eva Bergman til dæmis, norskur listamaður sem bjó í Frakklandi alla tíð og mjög merkilega hún skrifaði í dagbókina sína einhvern tíma eftir stríðið að þetta stríð, þessar hörmungar, það væru svo miklar að það yrði bara allt að breytast. Hún gæti ekki hugsað eina hugsun sem hún hefði hugsað áður. Það yrði allt að breytast og hún leitaði svona inn á við, sko, í svona frekar andlegar abstraktmyndir. Það var hennar svar. Tónlist náttúrulega líka? Já, í tónlist kemur þetta kemur í tónlist, þetta kemur í leikhúsi og út allt. Allir bara. En svo alltaf tónlistarmenninni flýja meðal annars í gallerín og mínimalistanir því að þeir fengu ekki inn í raunverulega í tónleikasölunum og þannig að verður svona mikil sköpun og kraftur. En svo að tala abstrakt listamennina, hvernig þeir í rauninni eru svona svolítið kóoptaðir af bæði CIA og í rauninni markaðnum. Þeir verða allt í að rosalega mikilvægri markaðsvöru bara að seljast fyrir svona óheyrilegar upphæðir og það náttúrulega ákveðin felur í sér svona ef ekki geldingu á listamanninum að þá að minnstakosti svona trivialiseringu á boðskapnum. Við sjáum þetta með kannski þekktasta pólitíska listamann samtíðarinnar, Banksy án efa, þekktasti óþekktasti pólitíski listamaðurinn allavega, að verkið sem að beist til eru rosalega sterk og flott og mörg hver, sko. Og bara mjög sláandi og sterkur svona móralskur boðskapur í þeim. Einfaldur. Og notar laglínur sem almenningur þekkir. Já, og bara mjög sláandi. En kannski sem að gera nýtt verk að þá eru fréttirnar allir hvað það myndi kosta. Og hvað hann sé eftirsóttur og hvað verkin hans kosti og þetta verk myndi fara á $30 milljónir eða eitthvað svona. Og maður sér alla orð um hvað verkið sé, hvaða fjalli. Þannig að þarna þó að Banksy sér sjálfur ekki að taka þátt í þessu, að þá enga síður þessi markaðshugsun í samfélaginu smátt og smátt að innlíman. Og þetta svolítið það sem við uppgötvuðum í vinstri hreyfingunni, kannski sérstaklega á 7. áratugnum voru margir sem fóru að skrifa þetta, að kapitalismin hefði þennan hæfileika að geta innlímað andof.
Og við sjáum það til dæmis í andstöðinu við Víetnamstríði, hvernig hippa tískan var bara tísku sem var milljónadæmi. Black Lives Matter var komið í auglýsingar bara á meðan að hábúndur var. Já, fyrir ekki, ég greip fram í. Nei, alls ekki. Já, þetta náttúrulega bara svona hvernig það er svo mikið hættum og gildrum fyrir andóf og já, og andófslist eða pólitíska list, það er bara mjög mikið að gildrum. Kannski fleiri á einhvern hátt, ég veit það ekki alveg, en mögulega fleiri heldur en fyrir list sem er kannski meira abstrakt eða, er einhvern veginn með önnur viðfangsefni. En að því nefnum Banksy sem að margir þekkja, þá minnir hann mann á kannski bara það sem að listafólk gerði bara í kreppunni. Þetta eftir hug bara þjóðlaga söngvara Bandaríkjanna sem að fara og klæða sig eins og verkaliðurinn og taka lögin sem að Hjálpræðisherinn hafði kennt verkalínum og breyta textunum og syngja þau með banjónu sínu og nota alþýðu tónskáld, fara eina leiðin til þess að kveikja í fólki að fara og vera með fólkinu og búa til list úr því sem er þeirra menningarheimur við yfirgefa hálistina. Og sömuleiðis gerir Banksy þetta á, þó svo að örlögin eru síðan þess að þú ert að lýsa, að þá hefur hann verið ótrúlega klókur í því að búa sér til vettvang utan safnanna og neitar að taka þátt í þeim. Af því hann lítur líklega svo á að sá sem að lappar inn í safnið, ég tala ekki safnið sem er í eigu helsta auðkýfingslandsins, hvað sem er í Rússlandi eða Fraklandi eða eitthvað þar, að það náttúrulega það er ófrjáls list sem býr í þessu og þannig er kannski stæðsti hluturinn á nútíma list í dag er á ófrjálsu svæði sem að mennirnir í kreppinu hefur kallað borgarættættarinnar, en við getum bara kallað auðvaldið, við getum kallað bara ólígarkana sem hafa tekið yfir samfélögin sem að eiga eiginlega stæðstu listasöfnin bara sem sin eigin leikvöll. Já, sumstaðar, já, en það er náttúrulega söfnin í Bandaríkjunum eru náttúrulega mikið undir halnum á auðvaldinu. Það getur ekki alveg að sama í Evrópu dæmis. Í Austur-Asíu. Þetta er samt komið þar, ég man einhver af þessum ríku kollum í Fraklandi byggði, hann lét Geri teikna húsið sitt, fekk einn af skóunum í vesturhluta Parísar, maður kemur inn og sem eru að horfa á það og verkið sem er maður segir, verkið sem eru valin hingað inn eru verkin sem að raska engu. Þannig að listamaður sem boðið að sína hann á að segja nei. Þetta er grafísi listarinnar. Þetta er grafísi og það við sjáum þetta saps svo kallaða sem að Ragnar Kjartan var að sína í Moskvu, að það var náttúrulega svo greinilega eitthvað svoleiðis í gangi þar og bara einn maður sem að fjármagnaði það allt saman. Og af ránsfeng sínum. Úr af ránsfeng sínum. Og þetta er sífellt að verða meira og meira vandamál. Mér finnst til dæmis í Feneyjum að það er nú komin aldarfjórðungur rúglega síðan ég sá sýningu þar fyrst, að galleríin eru farin að stjórna meiru og meiru og meiru. Og það er í rauninni nokkuð vonlaust að senda listamann til Feneyja nema hann hafi gríðarlegt fjármagn á bakvið sig persónulega. Já, mitt. Að framlag ríkisins, hvort sem það er á Íslandi eða í Þýskalandi, nemur ekki nema helmingum af kostanum. Þannig að þú verður að leita til einhverja sem eiga fjármagn. Það eru þá stundum það sterkir galleríur sem eru að selja listamannin og sjá þetta sem náttúrulega gott markaðstæki. Og þá er listamann sem er að framleiða list sem að hinn auðu vilja kaupa. Út af það ganga gallerín? Já, í mjög mörgum tilfellum, mjög mörgum tilfellum að sjálfsögðu, kannski ekki alveg öllum, og þetta er að verða, þannig að ég upplifa það þannig núna að Feneyjabíenallinn sé að verða meira og meira bara eins og listmessa. Það sem galleríin teflaði fram því sem þau vilja gera og fá ríkisstyrk til að gera. Já. Svo er samt líka bara þetta við Biennalen sem að
þú veist, mér finnst allavega að vera flókið, þetta að vera sko fulltrúi einhverja þjóðar. Það er það er mjög flókið sem myndlistarmaður, eða fyrir suma myndlistarmenn að vera fulltrúi einhverja þjóðar. Þú veist, og síðan getur maður spurt sig hvað velur þjóð, eða þú veist, þeir sem velja fyrir þjóðina, þú veist, hvers konar myndlist velja þeir sem sinn svona fulltrúa. Þannig að þetta er mjög svona flókið samhengi. Það flókið að syngja fyrir þjóð sína í Eurovision. Já, það er það. Þetta er bara henni sama. Þú veist, viltu vera fulltrúi þjóðar? Já, og þá náttúrulega neitar þeir ákveðna þætti sem að þú myndir kannski vilja segja. Já, og allt sem að þú segir fær allt annað samhengi. Já, það gerir það. Já. Þannig að þetta er eiginlega, það er ekki hægt að sleppa eitthvað. Já, þú veist, það er kannski hægt, en það er svona, þetta er mjög svona tricky. Mér rauninni fundið stundum svolítið áhugavert, sko, þegar fulltrúi einhverja skála í Feneyjatvíningnum skúpað frá einhverju allt öðru landi. Og það er stundum þannig. Og mér fundist það svona ágætis take á þetta, það þurfi ekki endilega alltaf að yfir höfuð fyrir sem þetta flókið konsept, en við verðum alltaf að finnst það eitthvað svona pínu forvitnilegri staða, sko. Við reyndum þetta reyndar í Eurovision og þjóðin hafnaði að senda mann frá öðru landi. Akkurat. En því var ekki hafnað í Feneyjum. Myndlistarsenan á Íslandi, nú eru þeir alltaf að vísa út til eitthvað sem er gert. Og kannski hvar myndlistin er sýnd og svona, náttúrulega langstæðstu sýningarýmin eru bara Listasafn Íslands og Listasafn Reykjavíkur og svo ykkur galleri. Við erum með svona tilraun að hafa hér eitt lítið gluggagalleri. Já. Af því að okkur fannst svona eins og að þessi eiginlega vant eitthvað svona utan við. Já, sko saga myndlistar á Íslandi er svolítið mikið öðruvísi heldur en hjá flestum öðrum svona vesturlandaþjóðum af því að hér verður í rauninni ekki til neitt sem heitir alvöru opinber umgjörð myndlist fyrir en mjög seint Listvinafélagið byggði eitt hús þar sem voru sýningar í nokkuð skammarhið og Hnitbjörg voru byggð líka en það var náttúrulega bara myndlist eftir einn mann og hann sjálfur og listamenn voru að sýna stundum heima hjá sér. Ásgrímur Jónsson sýndi mikið heima hjá sér bara, hann bjó í Grjótaþorpinu og hann setti bara sýningu þar og tók á móti fólki. Sumir hafa gert eiginlega fram á okkar dag, sýnt bara fram á gangi. Já, og sýndi menn sýndu í búðargluggum og svona. Var ekki fyrsta galleri, var það ekki gluggagalleri? Það var í menn fengu töluðu við einhvern vesturlunareygjanda sem þeim þekktu og frægasta sýning á Íslandi er líklega sem að Jónas frá Hriflu héldu í búðarglugga Gefjunar, eða ekki? Jú, það voru 2 sýningar, sko. Sem var sýning til háðungar þeirra sem að fengu verk þar sýnt. Já, að fyrirmynd sýningar sem að Nasita sett upp. En svo það 42 að þá bara byggja listamenn sín eigin skála, sýningarskála, niður í bæ á besta staði, liðin á Alþingishúsinu. Og þar voru sýningar alveg bara nokkuð framöndu. Sem að við ættum að vinna því að þeir endurreistur, því að þetta er á bílaplan Alþingishúsins og bara svæði sem er ekki notað. Já, það verður sniðugt. Við ættum að vinna því að þeir eru endurreist. Það er best að við getum ekki leitað til Árna Jónsson með þetta, hann er svo góður í að klína svona ýmsu utan við opinbera byggingar. Sigurður Davíð myndi kannski vilja, hann er gaman að svona. Hún var í dróðandi til þessi. En svo er Listasafn Íslands stofnað, verður að einhvers konar virkri stofnun 1950 og þá fyrst er ráðinn einhver listfræðingur þangað og það er upp í Þjóðminjasafni. Það kemst ekki í eigið húsnæði fyrir bara 86. Það var sýnt þar í Bógasalnum. Svo var sýnt í Bógasalnum og Kjarvalsstaðir 1973 held ég eitthvað svoleiðis, 4. Og þannig eru loksins komin einhverjar stofnanir í kringum þetta. Annars hefur þetta verið svolítið svona listamenn sjálfir. Zoom var náttúrulega þannig og upp úr Zoom kemur Míló og sama tíma verður til galleri Langbrók, mjög merkileg stofnun og svo seinna kemur Kring og Bank og inn á milli ótal önnur galleri
En svo þetta líka þetta sem við talum með gluggagallerið og í að því og galleri Gangur sem eitt af elstu starfandi, hugsanlega elsta starfandi galleri á Íslandi. Já, svona listamannareiki allavega. Já, sem bara heima hjá ákveðnum listamanni. Og en í gamla daga voru til mikið fleiri svona galleri Taska, man ég eftir, sem var búin til svona einsetning í töskuna og svona, og galleri Barmerki var eitt, það var bara svona barmerki sem var menn gætu búið til listaverk á og á þessum tíma líka upp úr kringum 70, 60, 70 og þá var til mjög merkilegt fyrirbæri sem var kallað mail art þar sem að listamenn voru bara í rauninni að senda hver öðrum post sem að voru einhvers konar listaverk, það gæti verið hvað sem það gæti verið absúrt ljóð eða teikning eða bara postkort með einhverju krót á eða eitthvað. En þannig héldu listamenn sem að höfðu ekki aðgangan einu stofnanulegu umhverfi, þeir héldu kontakt. Og þetta var gríðarlega mikilvægt fyrir til dæmis Zoom-kynslóðina og í rauninni langt upp úr því, sko. En var ekki líka var ekki svona ríkari svona útgáfuhefð? Það minnst eins og einhvern veginn að svona tímreit sem hafi verið kannski eins og þetta sem múst að tala Dieter Roth áðan þú veist, svona einhver svona dálítið svona do it yourself, þú veist. Það var meira að svona neðanjarðar útgáfu, já, það var það alveg rétt og það eitt sem sem held ég sé enginn okkar tíma og það því að við erum að tala kannski 1970 og svona, það sem að fólk var í raun og sann að reyna að búa til valkost á móti kultúrnu sem við lifum inn í, counterkultúr kallaði Bandaríkjamenn þetta, sem að er miklu veikar í dag. Það er eins og að miklu fleiri teljið að vera eiginlega eina leiðina er að finna sér eitthvað stað eða sess inn í samfélaginu eins og það er struktúrerað. Þessi vilji á því að búa til eitthvað neðanjarðar eða hliðarkultúr eða eitthvað. Manni finnst þetta að vera bara miklu minna í dag heldur en allavega á Íslandi myndi ég að segja, sko. Ég veit þannig ekki, þú svona að tala Berlín áðan, sko. Og maður þannig ekki að kafa djúpt undir yfirborðið þar til þess að finna, svona alls konar neðanjarðarkultúr, sko. Hvar? Í Berlín. Já, í Berlín, til dæmis, sko. Ég er að tala með í Aþenu núna, til dæmis, þú veist það sem þetta að gerast. Held alveg í stærri samfélögum síðan mögulega meira, sko. Mér finnst eins og sé alltaf svona lenskandóldi reyna alltaf að færa undergroundið, þú veist, upp. Gera það kommersial. Já. Einhverjum hætti. Já, kannski ekki endilega að gera það kommersial, ég segi ekki að það sé markmiðið til dæmis með Nilo eða Kling og Bang. Nei. En það er svona stofnanavætt. Nilo í dag? Í stofnun sem að listamenn stjórna sjálfur, já. Í svona húsnæði sem að Reykjavíkurborg. Já. Og neðst er það nýtur opinbera stig. Ég borðaði í Marselhúsinu. Já. Og ég svarið að ég held að hefði verið bara kvenfélagið Kvöt, áhrifakonur í sjálfstæðisflokknum sem að tóku allt. Þetta og ég held að þessi hæðstu meðaltekjur á veitingastað á Íslandi er í Marselhúsinu. Já, þetta er þannig. Ég veit það og þetta er þarna ætti að vera bara einhver kantína það sem að fátt ekki listamenn getur borðað. Þannig að þetta er hluti af þessu, þetta er svona millistéttarvæðing og þetta er eiginlega meiri millistéttarvæðing, þetta er yfirstéttarvæðing. Þetta hefur gerst á söfnum því miður víða heim, og til þess að auka leigutekjur safnsins. En leikurinn er sá. En það er líka dálítið svona hluti af þessu vandam, kannski svona það við sem að sjá minna af listamannareknum, rýmum og fleiri þeimdúr er bara, þú veist, húsnæðisverð og Nilo náttúrulega hefur, já, þú veist, misti húsnæði sitt eftir einhverjar ákvarðanir sem voru teknar, vondar ákvarðanir og hefur í rauninni eftir það þú veist, verið í rauninni ósjálfstætt á margan hátt. Háð því að finna einhver svona sugar daddy sem heldur á lífi. Já, það er bara mjög, þú veist, ég hef náttúrulega aldrei verið meðlimur, eða þú veist, aldrei rekið Nilo, ég veit ekki hvernig það er að setja í stjórn, en ég hugsa að sé svolítið erfitt að láta þetta virka, á meðan, kannski á meðan húsið var ennþá bara í eigu Nilo, þá náttúrulega bara
gefur það auða leið að það auðveldar að gera ýmislegt og þurfur ekki að vera að hugsa alltaf einhverja leigutekjur. Ég held að þetta samlífi í Marshallhúsinu, þegar þú hugsar það, að þá það Níl og Kling og Bang sem að gefa auðstéttinni sem að borða miklu meira, heldur þessi auðstétt sé að gefa raunverulegt í myndlistina að segja bara takk fyrir og við ætlum að fara eitthvað annað. Þetta ekki alveg umhverfið fyrir okkur. Nei, það það ekki og eins og þú segir að þetta væri eðlilegra að þarna væri bara einhver kantína og þú veist, einhverjir dúetar og fósbræðurum að syngja og svona. Til þess bara svipað að vera á Museum of Modern Art sem mjög fínn matur á ódýru verði sem þetta borðar. En svo kannski einhvern veginn, kannski einhver stemming í myndlistinni að breytast, kannski vilja myndlistamenn einhverjir og meira svona krossa sína ég veit það ekki, krossa við þessa stétt, ég veit það ekki. Það getur líka alveg verið, það hefur allavega ekki verið mikið reiði yfir þessu eða þannig að það kannski bara öðruvísi landslag. Við erum kannski að reyna að magna fyrir þetta. En sko, myndlistin og listamenn eru í svolítið sérstakri stöðu því að sko, það bóða í rauninni svolítið erfitt að líta á myndlist sem atvinnugrein vegna þess að þetta hefur verið skoðað í Bandaríkjunum og víðar að sko 95% eða meira af þeim sem að segjast fyrst og fremst vera myndlistamenn, það sé þeirra starfi í lífinu, að vera myndlistamæður, þeir eru að borga með sinni myndlist. Það að segja að þeir eru að tekla annar staðar sem þeir nota síðan til að leiga stúdíó og kaupa liti eða hvað sem þeir eru að nota og til þess að ferðast og fylgjast með og fara með sýningar eitthvað og þú veist, þetta er, ef við lítum á þetta sem stétt eða starfshóp að þá þetta svolítið einstakt vegna þess að það ekki nema kannski innan við 5% sem að ná að hafa koma út af núllpunkti á nulli skilur og ennþá færri sem að hafa einhverja raunverulegar tekjur að þessu og ég held að við verðum að hætta að svona horfa svona mikið á myndlistarmarkaðinn því að hann í rauninni svo sára lítill hluti af því sem að myndlistin í rauninni að gera og það sem þeir að gera í myndlist út allan heim og þessar óraunverulegu tölur sko, sem að í kringum einstaka listamenn og svoleiðis sem að náttúrulega voða spennandi og sér eitthvað verk að fara fyrir $200 milljónir hvernig getur það verið og eitthvað svona en það í rauninni algjörlega irrelevant það ekki verið að selja listina og ekki endilega besta listin eða mikilvægasta listin sem fyrir hæsta verðinu? Nei, alls ekki og þetta algjörlega rauninni bara mjög laustengdur afætu heimur á myndlistinni og svo auðvitað sumir listamenn sem að ná kannski að hafa svona þokkarlegar tekjur og jafnvel geta keypt sér hús eða eitthvað sko og það eins og fólk gerir og kaupir sér stöðum hús. Herðu, Jón og Steinunn, takk fyrir að koma hérna, staldra við, tala út frá sýningu sem hér í Ból 86, þar gluggagalleríið Stétt, hvet ykkur sem eigi leið þar hjá að stoppa og skoða sýningu Steinunnar Gunnarsdóttur sem að verður einhverja vikur í viðbót, við höfum ekki ennþá alveg ákveðið framhaldið. Takk aftur. Takk sömuleiðis. Já, þetta eru lokin í kvöld. Ég þakka Jóni og Steinunni og öllu gestunum sem hafa hingað verið og Birni Þorláks fyrir að taka hér viðtal áðan og Pétri fyrir að taka upp og Laufi fyrir að senda út og ykkur sem hafi staldra hérna við og hlustað og breytt þessu samtali okkar í fjölmiðla. Þið getið verið virki því að byggja upp samstöðuna til dæmis bara með því að segja vinum og vandamönnum frá efni sem ykkur líkar hérna að þá kíkir það fólk á okkur og þar með stækkar dreifikerfið og við náum lengra. Þið getið bent á að það má finna efni okkar á Facebook, á YouTube, í útvarpinu, við verum á FM 89,1 á stóra höfuðborgarsvæðinu, það má líka sækja útvarpsendingarnar á spilaran, það spilari.is á netinu og svo spilari líka app sem má sækja á hlaðinu í síman og hlusta á samstöðuna og allar íslenskar útvarpsstöðvar hvað sem í heiminum. Við erum komin í sjónvarpið til þeirra sem svo heppin að skipta við fjarskiptafyrirtæki Síman, þar við númer 5 á fjarstýringunni. Kannski munu önnur fjarskiptafyrirtæki bjóða sínum viðskiptavinum upp á efni frá samstöðunni 24 tíma sólarhring 7 daga vikunar allan ársins samfélagsumræði við þetta rauða borð og í öðrum þáttum samstöðunar. Samstöðin hefur verið byggt upp af áskrifendum, fólk hefur skráð sig fyrir áskrift sem 2500 krónur á mánuði.
með því að fara inn á samstöðun.is, þann hnappur sem ástendur áskrift, þar getið skráð ykkur, þið megi borga meirið viljið og þeir sem kjósið getið látið áskriftina renna sem félagsgjöldin í Alþýðufélagi og það Alþýðufélagi sem á og rekur samstöðuna sem tilraunaverkefni okkar hérna sem erum búið til þættina, gestina sem hinga að koma ykkur sem að hlusta og þó sérstaklega kannski áskrifenduna sem að leggja lítið til, kannski hvert fyrir sig en úr því verður ágætis umræðu vettvangur sem okkur hefur tekist að byggja hérna upp og vonandi öflugur fjölmiðli í framtíðinni. Ég hvet ykkur sem að hafið kannski fyrir löngu síðan komist þær í niðurstöðu að þið ættu að vera í hópi áskrifenda að skrá ykkur sem allra fyrst. Það hjálpar okkur til þess að móta framtíðina. Við erum að fara að horfa til haustsins, hvað við ætlum að gera þá? Kemur allt í ljós. Kemur fyrst og fremst í ljós eftir því hversu margir vilja aðstoða okkur við uppbygginguna. En þetta nóg í bili, ég þakka kærlega fyrir mig. Ég verð hérna aftur annað kvöld klukkan 8 að þá hefst rauðaborðið aftur og þá munum við vera með umræðu önnur mál, önnur samfélagsmál. En takk fyrir í bili og góða nótt. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.